Ei pen nungak i ciang a ua. Hi tangvalte bang a lau pha deuh uh ve. Bang hang kei lungkia lai zang ding ka hiam mawte. Khawleng zong bel kingah mah e, ai hang in ah kipan khia khin in ah, hi dan a lungkiat ciang pen, amah pai dan zong pen ko lametna bang lo, ama lam pan zong ama lametna bang lo e ko. Ko le pen ama lametna le pen kithoih setset ding in ah, hoih tak kipuah ding in ah, ngak setset ding ci. Ko la na tua ci het lo, ama zong na tua ci tuan lo. Hello, Viva podcast pan khat veng mawk kik la lo ngei. Tuni in ah Malaysia leitang panin ah hong kipan khia mah le, i lam lam tawh kisai hong kipan khia hi First Step dancer te tawh i holim ding a, amau hi le, kei kong gen sangin zong Malaysia omte bek hi lo in ah, Kawlgam pan ahi zongin ah, a gam tuam, a mun tuam, gam tuam a om le Zomite, a diakin ah lam lam a ukte bangin ah a mu khin gel ni in ah, ding ciang a zong amau le amau hong kimeisat in cin ah, a min a puamte uh. A min a puamte uh ken nong thei lo. Ka ciang ding ciang amau le amau kigen in cin ah, hih lam lam tawh kisai mah le, amau bang hun a kipan a, tua ciangin hih lam lam tawh kisai pen amah, a diak a pen teamwork cih pen hih a phoih khat a ben i ci zong mah le, hih dan a khankhiatna kibang lo, innkuan kibang lo pan a, mi li mi nga kipawlkhawm a, nasep khop cih limlim zong pen awl ahi lo mah bangin hih amau team sungah amau koi ciang na sem a kipan mah le, tua ciangin ah amau hih First Step founder ahi Sia Paupi zong kihel thei in ah amah tawh zong bang hang a hih First Step pen kipan a, mailam a ngimna bang ciang om hiam ci a kipan mah le, hih ei mi sungah lam lam tawh kisai pen mi gam mi leite cin in ah namdangte zong amau a nuntak khelhuan a om khin ta maw. In ah ei mite zong mailam ah i ukna khat tawh i nuntak theih ding khawng zong i lunggulh ahihna tungtawn in ah tuni holim theih ding in ah ei mi sungah zong hih lam lam tawh kisai, team tawh kisai holim theih ding hong om ta ahih manin ah tua zong lungdam huai mahmah le i angtan huai mahmah hi ci zong kigen phapha nuam hang in ah, kei sawtpi hong pau leng amau hong cim ding ahih ciangin ah, tua in ah tua bang a le, holimna mah le, hopihna a masa, hopihna tua tawh hong khawl bawl ning in ah, hih amau thu i pai ma in ah, hih podcast pen kuate den thupi ding hiam cih leh, a diakin ah nu le pa pawlkhat a ding zong thupi kha ding maw. Tua ciangin ah khangno hih lam lam tawh kisai a ukte le a uk sawmsawmte ding zong thupi kha thei ding maw. In ah a diakin nu le pate bang hang ci kei hiam cih leh, ei mite bang a diakdiak pen khasum nuntakna ngah theih nang pen hih i nasep ciatciat mah le, thatang tawh nasep ciatciatte tawh tu ciangciang nuntakna kizong ahi mah bangin mah le, ahi hangin ah tu hun ciangin ah tua bek hi lo a, a dang tuamtuam tawh zong, ei siamna tuamtuam, lam siamna, lasak siamna, guitar tum siamna ci a kipan pen tua tawh kinungta thei hi lam zong pen a diakin ah Malaysia gam dang khawng i tun ciangin ah i muh le i theih zong tampi om ding ahih manin ah nu le pate zong hih pen na ngaihsak leh cian ci zong zawn phapha ung ei. In ah ko holimna hong kipan to nung in ah a tawmtawm hong ngetsak, Zote hong ngetsak vua le ci ni maw. Ok. A diakin ah, ok. Thu dangdang i pai ma in ah, ei le mel theihna maw. Na min uh le na khua hong gen la ci. Nang pan pan. Ok. Kei ka min hi le pen Mawite maw, Mawite in ah ka khua pen Guasing. Tua hi. Kei ka min Mangbawi, ka khua hi le Heilei maw. Kei ka min ahi le Rose Cing, ka khua hi le Heilei. Ok. Sia Paupi pen MU pan hi. Ken hong mention ning in ah. Sia, nang na khua bang hi mah le? Kei ka khua Sazang maw. Sazang. Sazang hi. Ka khua lui sawk ve. Kei bel ka khua lui hi na, ka pu khua ci thei maw, ka pa bel leitung a piang. Kei ka pianna lian hong gen leng bel Mimiu maw, Piung lui, tu lai tak Piung lui ka ci kei tu lai na. Tengah khankhiatna bel tuamtuam ci ni. Ok. Ya. Ta le, ding ciangin ah i bawlna hangte hi i dong suk ni na, hiangin ah tun mipite zong ya, i nungak note ci ni. No i pau pen hong za nuam masa ding ahih ciangin ah, no tun hih team sungah, hih First Step ci ni maw, hih First Step dancer sungah pen mi bangzah pha? Ka vek un hi leh mi guk pha maw, ahi hangin ah, mi nih pen hi leh lemlohna tawh khawl suak mai vem, tuni-in ah mi li. Mi li om lai sung maw? Mi li. Tua mi khat pen, kei theih pen a thau pian pen hi. Tua pen khawl maw? Tua pen hi lo. Lembawi. Lembawi lo. Lembawi tam cak thau pian. Vang ong e. Tua pen hi lo mah le a khawl pen. Tua pen hi lo. Amah pen a khawl lo pen maw? He, a khawl lo pen. Oh, a dangte nih. Dangte nih pen. He, khat pen hi le bel themvei sung kithuah man veve maw? Hi na a hiang mah zong lemlohna tawh ang khawl suak. He, tua, tua. Ok, ya. Mili, na sia mahmah uh ci. Ina tua le tun na kipat zawh sawt ta maw? Ka kipat zawh uh hi le January kha pan kipanin tu ina kha 10. Kha 10 suak ve maw? Kha 10 le kha khat kima suak ve maw? Lam bang hi le, pawi bang hi le, pawi bangzah khong lam ta de khan man. Kha man ci le, pawi cih lian sang ina biakinn khong a ka lamna uh le pen mun sagih maw? Mun sagih khong hi ding ina, a hiang lemlohna tawh le mun giat mun kua bang suak ding ahi ve. Na lam uh maw? He, ka lam. Kisam suak ve maw? He, kisamna. Ok. Ta le, Siapa Pi lam let phei pang ina ta le. Bang a i first step khong hong kipan dih dih ni a. First step pen i a lungsim sungah, mi khat peuhpeuh in ah, na khat peuhpeuh a sepsop ciangah kal masa kisam hamtang e ve maw? Tua kal masa a suan kha limlimte lah kal a suan kha suak uh hi sa. Kei ciangah mihing khat in ah kal masa a suan khiatna kal lel ama dingah lametna uh. Tua pen en lametna a i pia zo kei phial zong mate, at least amau i kalsuanna tungah tatau ta nei a pau in zo leng tua pen lunggulhna tawh a kihuankhia suak ve first step ci khat. Ina video MTV ka zaih cil a tua min tua pen ka kal khatna uh e ciangah ci dan khat ta maw? First step ci a pai suak. Sawt ta mate first step pen. First step sawt ta. Sawt ta. Sawt ta. Ok, tua sungah khat hong dot beh nuam lai ngei sia. Ina tuan first step pen om khin ta, tua ciangin na pat tun bang hi le hi pat ta ci sang ina, i hi a, i naute bang hi le amau i lam ukte bang hi lam tawh first step ding ci ni maw? Ina tua le hi mi tawh na panpu ding ai kei le mi pattah ding ai zong, mi panpih ding ai zong ina first step ina na tampi kisem thei ding ai maw? Bang hang a lam lam tawh pan masa. Ya. I ka cacang a i dansa hi lo zong kipanpih thei e. Gentehna ina kei khawng zong nong panpih sang e. Ya, dawn dawn e zong maw. Ina. Tua bel kiho dan zong kisai maw, pawlkhatte zong ho ngam lo zong mai thei. Ya. Pawlkhatte tua hang zong hi mai thei ina. First step ina specific om lo ina. Hiang kipatna taktak bel dana ci dana first step music academy zong om maw industry. First step bel na masa ahi group dan a bat hanga industry pi hong suak kik ve. Ina tua sungah a ci dana kilawm tuah ngeingai. I lam ukte na first step min ta na first step min pen kuama a zong hi tuan lo nan ci zang khawm suak ve maw? Kizang khawm ngeingai. Ina bangci ding ia i hi tua khit tak ciang na hi lam pen i patkhiat theihna hang pen mate. Hong patkhiat theihna hang pen kua le khat ina hong gen dan hi le kilawm ve aw. Rose Cing mai a hong ho ina. Ok. Tua pana hong ho phei ina tua cianga ok. Khat le khat kipanpih thei maw? Na ianga i na sepna khempeuh ah first step in tawh pan kha ni. Tua le na khempeuh kipanpih dan hong nuam to ding ci. Tua teng tawh first step dancer pen hong piangkhia. Tua sungah zong amau gen nop zong hau in ci. Ka kipat cilna kong maw? Ya, ok, lungdam ei le. Limta kong dotna hang pen a diakin a Siapa Pi ngimna zong thei nuam maw? Ya, dinga cil a na man tun. A first step pen om khinsa. Ina hiang a, ya sanggamnu, ya a Rose Cing ina, Siapa Pi va hopih ina. Hopih cianga, lam lam tawh kipan to thei. Gentehna na a tua hi lo. Siapa Pi in lam lam tawh kipan ni ci a vision a nei hi tuan lo ina. Lam lam a ukte na Siapa Pi na hopih ai cianga, lam lam a kipan. Suak ve maw sia? Tua dan. Tua dan. Ok, kei hong ka lampi ding thei tang. Ok, ok, ka lampi ding thei tang. Ina, ya, tua first step a zong, mede mai lam a zong, a tuamtuam mede. Ei mi sung a zong i video nente zong ina, bang ci ding ia. En, ok, en zong passion nei takpi ding. bang ci ding le, Sia Pau Pi bek hi zong hi lo, ei mi sungah mi pattah nuam tampi om e. A yang a ei passion, ei na leng in zong passion kician nei lo ina, hong pattah ding la kiwut maw. Ina, nang passion kician na neih le zong pen Sia Pau Pi hi zong ina, a yang ko khong hi zong ina, pawlkhat na mel theihte khong zong, tua lam tawh kisai hong utpih thei ding khong zong nang passion na neih mahmah le ho le cin zong bel hong kisupport mahmah ding ci zong, hong kisupport mahmah ding hi ci zong bel kisak phapha ngei ina. Tua le, na kipat cil ni lian uh bang ni a le, ya naute. Rose Cing ni na kipat. Sia Pau Pi na ho cil ni lian ni bang ni hi ding? Cil lian nawn lo ina, ko kikhawl le maw. Ina, hi lo ken story khat koih e. December kha ka lamna te uh maw, khat koih ina. Aman ka pawl vong lam vo ci e. Amau pen hi le tua dan lam kingah lo e maw. Slow dan hi ina. Kilam thei lo ina. Kilam thei lo i ciang a. Tua pana lem lo ina. Aman pen la sa ni ci e maw. Tua hi ina tua pana ka kiho to uh ciang a no lam muk maw ong ci ina. Tua ciang a ken zong he u ci ina tua pana i lawm khawng nei maw ong ci e, aman tua ciang a he lawm khawng nei ci ina, lawm khawng nei ka cih ciang ua ko teng kikai khawm ina kimu ngeingai. Tua pana kipan khia. Kipan khia. Ya. Na lam masak pen, na lam no teng thim a na la khat na om kil ciang na lam masak pen pen na la pen bang? Let Me Tell Ya suak veng. Let Me Tell Ya maw. Let Me Tell Ya he. Tua pen kua kua ya? Planet Bomb te a. Planet Bomb e. Kawlte a maw? Lo. Mangte. Planet Bomb. Planet Bomb maw. Planet Bomb ci na ci wa, kibuai maw ka tawh. I Malaysia te na nawm kei mahmah de wa. Kawl pau le a Zo pau khawng a vek a, a Mang pau kihel gawp maw tawh. He, hi mai. Planet Bomb na ci ci lau lek tak le. Okay, tua pen na lam masak uh sak ve. He, ka lam masak pen maw. Na lam sin masak khawng ne le koi ci, a ti cong dak. No bang kip na kithuah ngei khin na lam mau na. Kithuah. Na lam lam tua mai maw. Tua na thim om mai na a pualam khawng ai i lam dawng khat ai zong na sin khawm ngeu ia. Tua na sin khawm lo na ko omna ko pawlpi te ko maw. Hi ka lawmte uh tawh. Ko bang pawlpi? Ko FU. FU. FGCCI. Oh. Sia Khual. Sungai Long. Sungai Long ah. Sungai Long. Okay, yeah. No, hele. Ko teng thum kibang. Ko teng thum kibang. Oh. Tua ci dan. Ci ni. Mama Sungai Long. Ya. Tua le na pawl lo lam ngei ma no. Lam khawng ngei no teng thum. Lam ngei. First step siapa tawh ka kimuh ma deuh uh zong ko teng na lam khawm ngei maw. Tua pana siapa tawh a kithuah, a kimu sak ve maw. Siapa pen tei maw kai ve. A kuan mi tai. Na mi zong kisam hi. Ama kai ve ciang a hi skill khawng e, ka ci nop na maw i, kai ve ciang ei mite pen e i lam khat pana, en mi khat pen siang gen leng, ko tangvalte bang ci ne. Gentehna, en mi khat kipattah nuam ahih kei leh ama skill khat pen gentehna na guitar tum khat siamsa ahih ciang a, nang bang uk ci khawng mah de. Kei bang hi leh, kei zong i personal development lam tawh kisai uk ka hih ciang maw, mi khanto beh nang, ei mite pen i ukna khat tawh nuntak thei nang ci khawng ahih ciang. Kilunglun a tua i hopih ciang a pen, tua i hopih pen a thei pawlkhat in a pen, a le dan zong tua thei maw. Numei hopih ahih ciang maw, a lim maw, numei hopih ahih ciang a. En a, siapa pen zong tua teng kantan a. Tua teng pen thuak ding ci thei gige. A pen tua hong pankhia maw. En a tua pen thupi ta ciang in a sang, no a sang lamte hong thupi hong sang. Tun ei mite i lak lawh kiukiau na khat pen bang hiam cih leh, khat in hong pattah nuam ci ni, hong panpih nuam in a, khat in hong hopih leh zong, a it dan maw le bang a le ci khat a, ngaihsun in a, hih conversation pen pai suak thei nawn lo e. A taktak a nih uh a lametna khat tek zong om lo e ve, personal a. Amau masuan ding tek hi in a. Ka ngah tua ciang zong pen, ei mite in a kilak lawh lai ci ni maw. Tua teng ah Sia Pau Pi zong hampha sa hi. Tua ciang in a no zong hampha hong sa hi maw bang ci kizom thei ciang a. A taktak a kithei na, a kithei ngei lo lo ciang. Kithei ngei lo. Kithei ngei lo lo sisa kimu ci bang la pe dan a. Gen sak le cin. Gen sin wa le. Gen ding bang le pen kimu ci lai le Sia Pa in a, nitak nei tua dah, kimu ni cin tua ciang amah pen hong tung dekdek ta. Hong tung dekdek pen keu minute 10 khawng bek ci ahih ciang a keu zong ka bek vua kikai khawm in a saya ngak in a. Tua le Ko bang tui ding khawng bang vaikhak khin in ah. A sum ding om lo. A sum ding om lo. Tua ciang siapa pen tung thei mahmah lo ciang a, amah i minute 10 pen nai lang val khin ta ciang a, ko zong lunghimawh pian ta. Tua ciang a call call in ah, sia nong tung dek ta ia ci ci in ah, tua le. Tung dek ta mah ci ci. Tung dek ta. Minute 5 ci. Tua le minute 5 ci, minute 5 ci pen minute 10 phawk mah kai pen. Tua ciang a um mah lo pia ong tung in ah, ko zong siapa mah maw le ci. Amah pen a kithawi sitset ding ka sak lo pen ong pai nemnem. Amah ong pai dan zong pen ko lametna bang lo, amah lam pan zong ama lametna bang lo e ko. Ko le pen ama lametna le pen kithawi sitset ding in ah, hoih tak kipawh ding in ah, ngak sitset ding ci. Ko la na tua ci het lo, ama zong na tua ci tuan lo. Na yang bel zong lamen tuak maw. Kithawi ding a lamen tuak. Siapa pi zong kithawi ding a lamen pian ci. No zong siapa pi kithawi ding a lamen. Ama bang sa lo khial maw. Siapa pi tun i mahmah tai. Kilamdang. Kimuh cia sang hoih. Gen, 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 gen. Ok, ya. Thupi ei. Tua le tun kha 10 bang ci leng maw. Hi teng ah pen thupi mahmah khat. A hoih lo mah gen na lam hi lo zaw in ah. Hi, a diak in ah, ok, tua i pai mai in ah, teng ciang tua pen next a koi ni in ah. Lam tawh kisai na sinna nei ngeu ia na? Sinlianna bel om lo in, ahi hangin ah, Niangtung pan kipan Sunday school kikah maw, Sunday school kikah in ah, tua pan a lam hi zong Lai Siangtho hi zong kipat tah to ci mai ni maw. Tua hi in tua pan a pen, i uk zong, i uk kei zong pen kisin toto hi in ah, ahi hang pen, i Pasian in talent ong piak cih pen, ko bang hi leh phawk kha lo suak ve maw, kithei kha lo in, ahi hangin ah, ko teng ka kimuh khop taktak uh ciang, a uk lo zenzen in Pasian in talent ong pia lo zenzen bang hi leh bel lungkia cih khawng zong tam lua maw, lungkiatna bel tam lua. Hi in ah, ahi hang Pasian thupha tawh. Ding ciang tawh pen zom to ning. Tua dang hi ve. Ya. No le sin ngei lo. Sin ngei lo. Ong sin ngiat, ong gaih ngiat, ong ngei ya. Ong lo in ah. Hi a tamzaw bang le pen, ei ko bang le, khangthakte bang le pen, tua K-pop maw. K-pop. Tua te en. Tua te en. Amau, a lam uh ciang a kilam nuam pong e. In, en kawm in lam kawm ci dan maw, tua dan. Tua le khat ong dong ngei teng ah. Tua le no, ka question tun tom zek ding a ka ci, ong heavy pian ding ka ci teng maw. Tua le lam tawh maw. Hi na lam uh tawh nuntakna khop maw. Ai, gen nuntakna khop ci ciangin a nek nading ka khel in ah. Na duh na deih uh na lei zawh ding dong uh maw. Tua dan in ah hi lam tawh nungta zo ding hi le cun na ut uh hia? Tua pen. Na dang na sem zo dia. Ai kei le hi lam tawh na career taktak uh pai ding hi le cun na lung uh kim lel dia. Kim in teh, kim in teh, ci ni. Hangin, bang tua ci thei ka hiam cih leh, khangno khat mate, khangno khat hi in ah, Pasian thugen zong bel ci kei ni, Pasian hong piak ta le lam pen ahi na mah banga tua lamna tawh pen Pasian minthangsak nuam ci mai ni maw. Hi in ah, banga le, nasep dang tawh thuah zong bel hamsa mah e. Lam pen hun i piak lo zawh zong tampi tak om mah hang, hi tawh nek zon ding ci le zong bel hamsa maw. Tua hamsa lo, hi lo, kei kong ci pen, nek zon ding hamsa hi lo. Nek zon ding na ut uh hia bek. Ha, na ut uh hia. Question bek, question bek maw. A reason te pa lo, tua kei mi sungah sum zong kipia lo, ci te hi lo. Next a maw, na future ua pen, na mailam ua pen, hi lamna tawh nuntak khopna piang hi leh, na lam ding, lam bek, lam, na lam sok ding uh hiam, ci nong kai ve leh. Ok, na tel ding a maw. Tua na khasum ngah zah maw. Lamna tawh tua zah ngah le. Ngah le cin. Na lam zo dia a ci. Tua hi ve. Ya. Lam zo ding. Lam zo ding, ok. Lam a tel zo ding. Nong pen na min bang hi pak a le? Mangbawi. Mangbawi nang e le? Kei bang hi le tel lo ding. Tel lo ding. Tua le nang na career ding bang bang tel sam? Hi dan a lam tawh. Lam pen na hobby dan sawk ve. Ka hobby. Na lungsim tawldamna, i kei le na, tua le nang bang bang ta career hi sam? Kei le pen hi nasep mah maw, nasep mah. Lam sok zo lo ding, lam sok zo lo ding. An sai a nasep sep za mah ngah ding a ci ve. A tua zong lam sok zo lo ding maw. An sai mah sem nam zo sok ve a thu dan a. A gen pung na maw. Okay. Yeah, Rose. Miss. Kei bel ut mah, bang hang hiam cih leh, tua hi le pen ei utna khat mah te. Hi sai khawng i sep ciangah hun kingah lo e maw. Tua sem leng pen ei hun tawh zong lam pen tampi tak kisin thei ding in ah, dana lam tuamtuam zong maw, tampi tak sin to thei thei ding ci dana mu ing ken. Tua pen kei muhna khat hi. Ya, nang pen tua na ciahna, tua nong gen le lian a khat nong behlap leng, nang pen, nang ei personal time pen thupi sa na hi ve. Na hun pen nangmah zek nuam e, nangmah in. Ai ya. Tun ko khawng zong ko hun ko zek nuam kei cia ko nasep a kipan e. I hun pen mi zek na nuai a khang nuam lo i ciang maw. Ai cia ei zek na nuai a, ai ciang a. Ol bel ol lo e. Ei zek na nuai a. Ei nga ci dan a. Sai khawng a kol le. Tuate pen khial i ci nai lo e. Ei te deih te, te kin leitung pen i kizawh dan te kizawh ina. Gentehna na pawlkhat te le lo hi ko, business lam khawng seminar pete bangin deihsak lo liang ina. Mi khun e nasem khawng va tawng kawp thei e. No le no va ding mun khawng va sawl a yang a. Mihing pen i kibang lo maw. Hi a nuai ah citak taka sem ding zong mi a kisam maw. Amau zong a lungsim uh kizo zaw. Amau le amau in hi haksatna pen khat buak hi ding nai haksatna pen puak ngap lo zaw i ciang a. Ci khawng a kipan maw. Ciang a pongman taka zum pai zum ciah ci pen amau tua pen lungkim uh. Tun ko pen ko pai nasep a yang a sep a pi dong lo ciang ding ko bang e le. Khat vei ciang nai nih nai thum nong nai sep uh nong maw. Khat vei ciang i mu lo hun zong om e. A ciang ei hun bel en zek hi na pi na. Ina na kipai to maw. Ina tua pen amau kigap lo le lo i ciang a. Zingsang nai 8 nasem ko nitak nai 4 ciah pen amau a ding a lem zaw. Ci dan hi na. Ya, thupi ei. Ina tua pen bang hang dong kei hiam ci le, khat veivei ciang a i nasepte khawng e. I tun lam uk mahmah i ve. Uk mahmah ina, ai kei le i nasep khat peuhpeuh tawh i hun la kipia ina full time a hun khawng kipia ci ni maw. Tun bang nong le full time i lo ai maw. Full time lo na, pawlkhatte maw full time a hun pia ina ai hang a. Tua tawh nuntak. Nungta le la, a nungta le a ut lam la kithei lo. A hun la pia veve. Sum na ngah khol lo, sum a ngah kei le sum bang ci ngah thei ding cia lampi zong tua kibang le tua lam om lo ai ciang a. Ina tua ngah dok hi na, okay, lungdam ei lungsim na khat taka nong dawn uh maw. Ya. Mang Boi mah le. Mang Boi. No, teke bel unau mah le. A ko u zaw. Ama. Ma thu gual zaw ai ve. Thu gual zaw ai na. Tua ngi zaw ai. Ama pen, ama i a lam nop lo na kong gen dia. Bang gen ci le, ya, Rose Cing pen lam numei ciang a, mai lam a lam khawng sinsak ding hi le, ama na sem ding nang lam. Nan le. Ya, okay, okay. Tua le, tun, gentehna in ah, ei mi sung koi phot ni na, ei mi sung koi phot ni na, gentehna in ah hih Malaysia sung bang ah pawi khawng om ding in ah, tua khawng ah bang lam ding bangin hong kisam leh na kimuang ta uh hia? Na ready uh hia? He, ready ta. Khat peuhpeuh mah. Ya. Khat peuhpeuh Pasian. He. Pasian la zong in ah. Khat peuhpeuh. Pasian la bek lam maw leh. He. Hi tu mai lam ah le a dang khawng in lam sawm uh hia? He. Tua dan a, ko i hih theih dandan maw? Ya, lam tawh, lam tawh kisai. Lam tawh kisai le pen lam ding. He. Ya. Ko le khe tangsak ding ngai sa. Hang a uang lua hi lo. Ya. Dam na men hong pai ve tawh te. Okay, ina tua le i khat hong dong lai ni tua le. Lam e na sin sau mai a. A siam te khiang maw? Ut mah, sin nuam. Sin nuam in a hiang, tu ciangciang ka sin nading uh, tua dan a. Ko i lunggulh mu nai lo. Mai. Ya. Malaysia sung bang a maw. Mang Boi nang e na sin nuam ya? Ka sin nuam. Sin nuam khin ni ai. Sin nuam. Rose sin nang e le. Sin nuam ve le. Mang Boi zong a nuntak sawm lawng bel sin nuam ve le. Okay. Lam zawh lai teng. Te vai sawm si cia. Ka sawm lam ba la si. Okay, tua le i, Ka theih nop a pen bang hiam cih leh, hih teng a bel kikupna hi na, ka cih ciangin no pen ong hawm thawh cihna zong hi lo na, hih teng a ong en tampi om ding e la. Tun hih podcast pen ka lungkim mahmah khat maw. Mi kim in en khol lo napi in ah, hih lam tawh kisai amau media te pen a tawp dong mah na en uh e. Na en ngiungeu uh ei ciangin maw, lam lam ten bel hong en ngeingei ding ei ciangin tua nga zong pawlkhat, ei teng bek hi lo na, hih amau i zak ding zong pawlkhat deihsak ei ciangin tua zong question zong amau teng tang hong dongdong ahi aw. Nong telsiam nung i cin in ah. Tun no i sanna maw, gentehna in ah international bangah a tai ding hi leng lam tawh. Tua hi leh sin kul na sa uh hia? Sin kul, sin kul mah ei. Tun leh, tua leh nang, by the way, kum kidong thei leh, lim ciang leh nung a bang mi sa bang, kum kigelh khin leh leh ciang. Kidong. Nang kum bangzah ta tun? Kei 19. 19. 20. 16. 16. Tua leh gen, no 25 khawng in gual awngmian maw bang a leh, ai kei leh minthang ci ni maw. Tua tua nung ta ding hi leh cun a zekai lo dia, ai kei leh a saw lo dia. Bang khawng bang kum, gentehna tu kum khat kum nih ai zong mele, no a ding in ah hoih bek na sak uh maw, gentehna a hi thei bang hi leh maw. A hi thei bang hi leh, no ut hi leh, cin a hi thei ci kei ni na, no ut hi leh, na ut uh maw bang kum bangzah khawng a no minthang no. No ut ei maw tua pen. Hi teng a zong nong ngen ten i theih ding a pen ut ei maw i dot pen. Ken amau i vision a dong hi lo, a ut uh hi ziau maw ka dot pen. Ka ut bang hi leh, kum 20 le kum 23 kikal sung hi ding maw. Tua hi leh ut kai ve a hang. A hang in ah, 24, 25 kim ciang hi leh pen. Minthang zong hi in ah bang ci dan. In nuai a mate, ong khangthak dingte zong tintan zong pi nuam ci dan maw. Sinsak nopna zong lungsim kinei veve e. Ama hi tawh kitai bang hi zenzen le maw. Tua hi. Ya. Ok, ma wai nang le. Kei. Tun. Lo lam sawm lo phot phot na cin maw. Bang mai ci zong. Ka question khial sa ni. Rose sing a pai be phot nei le. Rose sing nang dong phot le. Nei sa ma zong dong le lim tai. Rose sing nang le. Mo za khong nang nang. Hi lam tawh kisai. Minthang ci sang na mi theih ding in maw. Mi theih na, min khat na neih nang maw, min khat na ngah nang kum bangzah khong hi leh, kuan na yang. Hi dan a pai toto leng. Minthang toto ziau ding ci dan khat yang sun. Kum 50 khong ciang leh. Ka ci nang maw na kum e. Na kum bang ciang. Bang kum ciang a mipi theih maw. Mipi gentehna na diak in a tun ei mi khem a zong thei nai lo ding ei ve. Gentehna na tun, bang ci ding ia, hih Blackpink te bang. Kong a bang pai kikeu lo pi e. Khamtung khong zong a, internet om kei le lo. Ayang en kei na bang tung lam kei kei bang khamtung zinzin kei ciang maw. Ina. Tua dan khop, tua dan khop ahi kei phial zong ina. Ei mite ina. Ei mi sung bek a. Oh, First Step dancer te mare. Tua sung a Rose Cing na sei. Tua sung a Moi. Na Mang Moi. Cia kipan, hih mi nautang na leng in zong mare, mi nautang na thei uh ia. Na tel uh ia. Sawltak maw. Ok. Mi nautang i ci ciang a mipi ci na maw. Mipi na, mipi na, mipi na ong theih maw. Ka gen na bang, mipi na ong theih. Ong theih ding gentehna na kham lam bang hi leh. Lai om lo ina a yang phone om ai ciang a. Tua te bang ina phone sung ong kepsak lian na ding uh. Cia kipan e. Ei mi sung bek, nambat khat ei mi sung bek a. Tua na. Thu kei bang thugen bang le ka thugente pen khamtung khong na kingai ding. Lai om lo hang a. Tua ma nong lam nai ciang ua. Na lam pen Malaysia na lam uh hiang a khamtung lai om lo na lai ngai na phone sung khong na. Nong en ding na tha na ngah mahmah ding. Ci ciang e bang kithei ding pen. Ken tan tu nong bang hei lei cia ding. Hei cia kei tua nge ci ci kulo. Hui ma ci a maw a ci ding sene. Tua dan pen bang kum khong hi leh. Na kum kum bangzah ciang ina sok nom na hiam. Ye. Tunia amah bang hi leh kum 20 le kum 3 kikal ciang a kei bel tua dan bek uh ding. Hi, ka khangno lai, ka ci ciang. Ka thahat lai, ka hi thei za lai maw. Ka lam theih zawh tantan. Ka ci ciang, hi dan a, i kum khawng tam le pen kibang khat lawn lo ding e. Tua ciang mi theih ding ka cihna pen. Na kum kan kum tan man le ciang. A ciang tan. Ong kitheih cil ding ei maw. Tua hong kithei khin le bel dam a pai toto lel ding e. Ai hang a mipi hong theih ding maw. Kum 10. Na kum bangzah khawng in hong kithei le uat. Lam tawh maw. 20. 20. Ok, nang kum 4 nei lai maw. Nang kum 4 mah de. 23 bang hi le. 23 bang in ah min hong thei pan ding hi leh ci ni. 20, 23 pan. Tua kum 4 mah suak ve. Nang kum 4 nei. Ok. Mang Bawi nang e leh. Tun. Tun. Kum cing pen ta. Nau. Tun maw. Tun kithei le uat maw. Ya. Idea. A la mun lo pen pen i question, ka question, amah i answer pen deih pen pen bawk kai ve. Tun. Tun coaching ka piakte maw, coaching ka piakte pen hi, Mizo khawng Falam te khawng zong ka piak pen bang hiam cih leh. Tua le no bang hun a ko pai maw, no mimal i personal business maw, ai ka le i individual a business khat limlim. Bang hun a kipan nong ci dong kai ve. Tua sawh kum 3 khawng le uat ding ci. Tun kipan thei lo ding maw, ko ka kap pen, ko coaching te pen. Hun pen bang hang sot toto nang. Tun hi thei lo maw le. Ai ciang a tua nga zong kong dot e. Ena ko ka na has, tua ai ciang a ya, Mang Bawi a pen bang ngoi leuleu maw. Bang tua le kum 4 4 bang nang ngak lo lai ding maw. Tu ne le minthang le ci ut lo maw nang. Ut. Ut le, ut le. Tua le kong dot taktak pen ding a. A so tua khawng hi le ci nang i theihna tawh a tuat tuat nai ve. Maw, no i theihna tawh tuat nai o. Tu nang 16 in minthang le cin ei mi sungah na kum 16 in a lam tawh Malaysia bek hi lo. Tun Kim Nu bangin ve vua. Khamtawng gen leng thei ve. Kei seminar ka piak a, a tawng pekpek a te nu na thei uh Kim Nu. A bang khat ai maw. A tua ding se ne ka ci. I kum tawh bang kisai peuhmah. Ka ci uh ya. Ru sing leng le kum 20 mah maw. Minthang nuam lo maw na. I vek a tu. Tu na lam lam uh a minthang nuam hi lo maw. Ru sing pen introvert ya. Introvert. Pau le le lo ya ma. Pau. Pau ma ma le. Ai aw bel dai pian hi ma ta. Dam pian ma ta. Dam. Tua i cih ciang in a cih na kham tung la. I ama bang ba a cih pong hang e. Hamsatna teng tampi tak tuang ngal de ve ma, ai hang lungkia lo e ciang a ba. Ka career dia ut lo a cih hang bel a ut veve ma. Tua i ve tun minthang nuam e ciang a, tun en khat ve ciang i utna khong maw a lamdang veve. Hi teng bang, ei teng kiho nai ciang maw. Interview lo e ciang a kiho i leng e, kum i leng. Tun ka ut, tun ka postcard taktak uh pen Sia Kham Khawl te kiang pan om, tun bel ka deih dang ngah ta. Dang ngah te bel hoih lo ka ci nai lo maw. A yang a tun i suak taktak kihona maw, ina. Ei video en sese le ei teng kihona ka ut zawk hin maw. Ei teng kiho ding, i muhna te kikum ding hi zaw ciang. Tun bang, ding a ci ya, Mang Bawi in ci ve tun. Tun i ukna khong zong e a lamdang veve pen. Na ukna khat pa sum ngah lecin maw, sum ngah ina, tua tawh kisai min zong pakta peuhmah le maw, i nusiat ding haksa veve hi. Khat vei ciang a tua i zuih zawh sawm loh pen e. I zuih zawh sawm loh pen, tua i, tu laitak a chin i, tu laitak i tuah thu ina, lam zong thupi hong kisa lo maw. A kipan e, hong thupi kisa lo cih sang a, a thupi lam hong thei nai lo uh cin e. Ina, tua i ciang a zong amau i, ei lamet za a zong, appreciate na kingah lo. Tua i ciang a zong i lung zong a kia zong i kha thei ding. Ina zong kinuntak zawh sawm lo i kha thei ding. A yang a, gentehna ina appreciate bang kibawl ding. Tun kei bang ka gen ka, tun bel mipi lak a gen, nung kha sawn khong pan mipi lak bel gen ngam ta e. Ka gen ngam pen bang hiam cih leh, personal coaching bang pen ken, bang a, nai khat pen Mali bang hi leh nai khat 100 lai. Ina, Singapore bang hi leh, zani zong ya, sanggam Khalkha te maw, hong pai ina tuate bang hi leh Singapore pan a coaching la ding a hong pai phi ina tua pen. Nai khat ciang a, 30 lai. 30, dollar 30 maw. Tua pen, ka gen nop a sum sang a pen, tua i ukna tungtawn a, i sep theihna tungtawn a, mi ina ei cih dan a, a manphatna hong piak ngam ciang a e. Kilawp tektek e. Hih pen nusiat ding kingaihsun lo e. Tua ciang a gentehna lo khat vei na lam uh ciang ina gentehna Malay sum 5000 bang kipia zen lele. Tua te bel nu hi gio ding na hiam. Idea. Lam na ding e. Hih bel nun, hih tawh, nuntan ding e. Kimuanna nei ding tun, gentehna ina a lamte bang hi leh, amau pen. Tun a letmat, lam khong gen te Blackpink te bang lam ci ni. Amau pen VIP bek na VVIP ci a kipan mene a sen sen a mina. Tua le a tawpna pen pen a mi 10 bang koihna tua pen Blackpink te tua huai kha sungah mene amau i a khawlna uh ah tutkhop nading letmat ci khong mah ve. Tuate bang hi le pen a Kawlngam sungah pen a teng 1000 bang hi ta maw, a letmat man pen. Tua pen tu in ah a puan tung maw khat peuhpeuh amau letmat thu sak ding. In ah ka genna bang amau tun mi minthangte pen a taktak a, a lamna pan uh sanga cawngya kipan mene a tuamtuam a puai tetna gentehna no mai lam a bang kisam ding in ah puai khong va tet ding mene. Mene a tua puai tun khat om lai in ah Yangon a sawn ong ka ci khat uh, amah Project K na thei uh na. He, thei. Project K. Project K tua lam be tua Hallelujah worship sing amah amah worship khong makai zang. He. Tua William. Tuate bang maw Korea kidem ci leng maw. Tua kidem lai a kidem piu sawn ong pen tua a pai piu. Amah pen amau Kawlngam hong ciah uh cianga Project K ahi uh cianga amah hong khawl. Amah bang hang khawl hiam cih leh aman pen menta mente mite lam hilh ziau e. Menta mente mite cawngya hi ven maw. Cawngya khong kizaih ciang a cawngya uh ciang amau lam thei lo e. Tua ciang aman tuate pen gentehna i taungte a kipan menta mente mite cawngya in. Studio Vidan a khat neihna tua pen a lam ka sima sensak ding om e. Ina tua pen amah income pen tawm vet lo e. Ko koi ban kithei ka hiam cih leh Upper Room New Life Church a amah pen amah thu mi mah hi na. Aman pen a volunteer, amau i youth club khit cianga lam ukte maw Kawlte bang amau mission sepna ci ni. Kawlte bang lam ukte ang pai na man free a hilh. Na Kawlte lam ong sin ina tua pana a kikhel zong om e. Ina tua dana hi ina tua man kithei. Ina ken tuate amau a minthan lam uh thei lo. Ina amau ong pai zel ina tua cianga ni khat kikhopna pana cia ina Bandula pan ciana ka pai phei le amau pen tua dinga ong pai teng mi li pen tua poi piau ina tua tua na lam e mi ta ta ci ke. Mi te bong na ne ci. Thei lo maw ken thei lo ina ka gen na ma hi lam teng Pasian na kisem thei ve le. Ai dia. Ina tua cianga zong ka gen lo a pen i lam tawh pen a ti man ong kipiu ina appreciate ong kipiu peuhmah le pen a kinungta thei lo a. Ei mi sung bek hi lo. Kha ve ciang ken bang thano tha kong piak na sai. Ei mi sung bek na target le no a ding tua bek lamen lo ding. No i chini pen tun Kim Nu te bang ken a nu le pa te kimu lang cin le. Na tanu bang ciang ngel sang nai wa ci den kai ve. International ciang na tai sang om nan le international tai le pen ei mi sung kizang veve ai ve. Kizang thei. No zong i leitung bup a minthang le ciang ei mi sung a lam thei lo ding ci nam lo e. Ei mi sung lam thei veve. A yang leitung a zong lam thei e. Tun ei mite pen a tamzaw pen ei mi sung bek ai cianga mun danga pusok thei lo e, lam thei lo, lasa thei lo maw. Ina cinop ciang ina tuate a gen nom hi khang ina. Ina na tua na cih dan na leitung a bang a kei bang hi le ong lamen ci ni. Ina bang hiam cih le hi banga Myanmar banga Myanmar Star lai kei vaw. Tanaland Studio a Mai Kimi pen bang hi pak a le. Amau nidang a lamna pen Myanmar Girl. Myanmar Girl te, Myanmar Girl te na. Amau pen maw 2000 kim, 2010 ma ciang maw. 2010 kim kim a Hollywood khong amau Kawlngam pana Myanmar Girl cina amau a tanga MV khong kizaih uh e. A lam lam khen uh. Amah tun a yang a amah 2017 khong kikhel. Hong kikhel a yang a wa teng wa lama a lam uh pen maw leitung bup a pat e lam tawh. A minthang luai ina. A yang a dinga ciatna banga biakna lam cinna hi amau i upna tawh, okay le i bata te a tawh na ki control lo khau ai cianga tampi na khan ina. Tua cianga bal tawh khat amah zong tun tek ti khan ngekngek e ina. Tun tampi tak Kawlpi a Tanaland Ministry cina phuan ina maw. Ka gen lo ba. Amah zong koi pan pai tuan. Kawlpi pan ai vele. Leitung bup Hollywood ciang tung e. Ei zong tung thei lo ka cina maw. Tua cianga dinga kong lo cina. Tua le no mai lam bang. Hi lam tawh kisai bang bang ci ding ia. A nungta ding hi leu cun ia bang khong na sem uh tam? Hi lam pana sum ngah ding ci mai ni. Ai kei lawhcing ding bang hi leh ei mi sungah ai kei leh leitungah hi na lam uh tawh kisai bang phattuam nai kei zong hi ne. No i vision khong om hia? Hi pen bang hang dong kei om ci le maw, ei mite pen kinaupang bawl lua e. Oh, yes. I kinau bang bawl lo in a thu pen i dan a pongman bek kidong in a thu lian pipi hong kidot huai. Tua ciang ei sungah pen hong pusuak taktak e. No a nei sa i ciam maw. A nei sa uh in a tua ciang dong hi ngei. Siapa pi hong tua i ciam maw dong ngam e. In a tua ciang a kintan lo lam ding, sum lompi ngah ding, lawhcing kei ta ding. Tua le mailam ah hih na lawhcinna uh tawh bang khong na sem uh tam? Na vision mawkmawk uh le tua pen. Tuntun a tua sem lian kei zong khong a no i na lunggulh uh bang khong na hi uh tam? Lunggulh. Mawite na ngei le. Ka gen khelh zong gen mai ni. Gen khelh ci bang lo bang tung pen. Kei lunggulh bang hi le tua dan. Gen suk ding bang. Tua dan a mate, a lawhcing bang hi zenzen leng ci mai ni mate. Tua dan bang hi le, kei lunggulhna bang hi le dance studio nei dingin maw. Dance studio nei dingin a tua takah khangthakte hi zong maw. La, a uk peuhpeuh ci mai ni. Tua dante pen sinsak ding e maw, sinsak dingin a tua ciang a, kei bek hi lo in a, hih ka lawm, ka lampihte ahi zongin a, amau man bawl a kei bek i sinsak lo dingin a, ka vek vua kipawl, bangci gen ding ka le. Kipawl khawm a. Kipawl khawm a mate. Ahi kei phial le ken hong ding kai ciang a, ken ka lawmte kiangah huhna va ngen ding. Suak ve maw, hangin amau zong, amau i gimna om tek ding ahi ciang a, mate, tua ken nung uh thei uh dia ci dan a hi dingin a, tuang khangthak dingte zong, bang cia le, ei, a tui a cong zong i va gen kawm in a, mai lam ah mate hi, i Kawlgam le Malaysia sung bek hi lo in, nang ci dan mah bang a, international dong ah mate, tai zawh na ding a pen, kei bang hi le, tua bel hanciampih nuam in a, ciang kei mahmah zong tua ciang pen a ut lua hi na maw, a ut lua hi na, a kipanpan ta. Ci dan, tua teng gen thei ning ei ken. Mang mawi. Ong kau lo. Kei bang a lawhcing denden bang hi leng maw. Hi Pasian lam maw. Hi dan a mizawng, hi dan a bangmah a nei lo maw. Haksa cihte khawng a panpih nuam. Ya. Na gen kawmkawm kei hong tha ngai, nang hong kap dekdek nei ciang a. Kei su om ya la. Ok. Ruth Sing na ngai le. Kei hi le pen, siapa dan mah mate. First step mah bang mate. Hi ei mi tampi tak pen e, sepnop kinei in a kipan kingam lo e maw. Kipan kia ding dan hong thei lo ci mai o. Kikal he zong. Hi kalsuan khit le pen sum bei tampi tak ci dan mah mate. Tua dan hi zong mai zumna haksatna. Tua dan te khawng kitawh ding ciang. Pawlkhatte pen kilau in a. Hi dan a. Tua ci hi i talent pen kizang khin lo in a ki-om cipcip e. Tuate pen ken hi bang a le panpih nuam ngiat ing. Hi dan a. Huh nuam ngiat tuate. Amau i a hih theihna pen mawk suaksak ngiat lo ding hi na. Hi a sang dong mate. Mite theih dong mah tunpih nuam ing. Tua pen kei ka vision mate. Tua. Na vun zong tha ngai. Ok. Ok. Tua tungtawn in a ken zong na vision deuh thupi sa ing maw. Bang hang a ya Mawite ba, bang hang a tua lunggulh hiam cih leh. Kei muhna maw. Na lunggulhna pen, na lunggulh mawkmawk hi lo in a. Tun. Sin nuam nei ve ua. Na sin nang uh ei pau tawh hilh ding om lo ven. Hong panpih thei ding om lo e. Tun Sia Pau Pi in amah i theih tawh bang amah hong panpih pen. Amah a thu le la le. Hi community ci ding hiam ahih kei leh organize lam maw. Hi organization lam dan a hi team dan a hong paipih in a. Ahi hang amah la hong hilh thei tuan sam lo e. Ka lam lei lo lai. Ahi ciang amah i hong panpih theihna a kan tua ciang ahi ve. Ahi hang a lam lian tawh i lam ding tawh kisai pen hong panpih thei ding ahi mi sawm nai lo ahi ciang a. Tua nga tua a taktak a tua pen na phawk khak lo hang a na tak tua na veina pen tu laitak na lunggulh pen a vei na hi ve leh. Tua ciang a tu Sia Pau Pi te khong ko khong zong khatvei ciang a a sang lo hi lo napi in a bang kihanciam kei. Ei dan a ding a ya, Rose Sing i ci dan a a kipan cil ding te ei zong i kipat cil lai kipan ngam lo i ciang a maw. Ahi hang a i kipat sunsun a zong haksa e. Lampi ding gentehna in a i dot ding zong om lo. Camera lei nuam, bang camera lei ding hia ci hong dawng ding zong om lo. Koi dan a pai ding, gentehna in a gamdang pai ding, koi dan a pai ding. Ahih kei leh tua khat hih ding, koi dan a hih ding, khualzin uk, tua dan koi dan hih ding. Om lo i ciang a. Tua dan hong gaih thei ding, ei mi sungah i dot thei ding, a mimal kua, koi teng om ci i thei om lo i ciang a. Zong dan om kha thei mah ding. Ai ngai dun ding kithei lua i ciang a, tua teng vei lua i ciang a, siapa pin bang ya MU khong maw, MU khong pana ding a ci education tuamtuam, department tuamtuam bawl. Tun ya first step hong hi. Tun ko khong zong hi teng a, teng a cia nei val lam val lo na hi teng tawh business bawl lang a lem lo zaw maw. Ina community development center hi khong pen. Ei zong i kipat cil ding a pen bang pan kipan ding. I first step ding pen na thupi lo ai. Ina i kalsuan thei kei le la kisen ten tai 10000 na pai nang pen na first step pen thupi pen ci ciang maw. Tai 10000 na tun na pen thupi lo ci. Ai tai 10000 na tun thei nang a na kipan na, na kal masa pen thupi pen ci ciang a. Ai kal masa ding pen koma suan ngam lo e. Tong a zo kina khat ina. Ya, na naupang kong sak a, na naupang kei mawk a ci. Ina, bang boi zong, ya. Deng a ci dan ina. A lam sok sawm lo bang. Ya, i ka gen lo a, tun Mangboi pen, a deng a ci dan ina, ama a muasak kei lo ina. Ei mi sungah, a khentat ngam lo mi tampi om ei. Tua pen ei vel ei vei pen. Tun no bang zong a khen, no zong a nidang a lamlam sa na hi ua. No zong no le no bawl thei a. No no khentat thei lo na ciang a siapa pi nong muh tua ina. Ei hi nei a ci ciang a no zong kisem khawm thei a. Tua ciang community khawng kipawlna khawng a kisam mahmah na tua hi vele. Ei bek ina i uk khat zong. A senpi mah tam kici a yang a nih le thum khawm leng. Ei senpi ding hi lo maw, ei mai hi mai ci tawh a kiding zo e. Tua ciang kipawlna khawng pianna pen tuang hi tuak ei ve. A mawkmawk a hi lo dan hi tua. Ei ciang a, ei kipawlna pen, tun ka question pen hong pai tua ta ding ua, ding a ka ci heavy pian ka ci teng pai ding na. Kipawlna pen e, ding a ci na kipawl lua pen, ei le ei ding zo lo e. Idea. No zong na pawlpi ua no a lam khawm mah na hi ve ua. A yang a min zong min kipia zo lo e. Tua dan a lam khop ding, sin khop ding, makai khat mah, ei sin nei ci khat mah om kei leh. Kipawlna nei khat mah om kei kipai thei lo. Ok, tua ahih leh. Tua pen a hoih an lam ai ve. A hiang, khankhiatna kibang lo, innkuan kibang lo, income kibang lo, sumzet, sumzat, sumzekzek kibang lo. Tua teng khempeuh a kibang lo, i nung, i background, i inntek pan a kibang lo in a pusuak in a, tua teng a mun khat a va om khawm ahih ciang a, tua teng a zong pen nasep khopna le lam khopna, lam sin khopna, i zong mede a tuamtuam a pen hong haksa ding ahi ve. Tua ciang a, i teng a, i gen nopna, i lawmte pen a gensia hi lo maw, khat le khat a kigensia hi lo in a, tua teng a haksa na sak uh. A mawngmawng nong gen vo leh. Nasep khopna, lam sin khopna, gentehna in a, lam na sin khop uh ciangin a, a hun a kipan maw. Gentehna in a hun bang, khat man in a, khat man lo. Tua ciang a lam in a, khat bang pen, a sei hong pa men lo e. Ama a ngah kilamlam kha. Kingah thei lo. Cia kipan e. Ngom ding ei maw. Tua tuak ding ei maw. Na tuak mah le ngui kei ei maw. Tuate pen ding a ka cian nong i tuak kha maw bang teng mahmah. Hih kipawlna sungah. Tua i ci ciangah a kimawhsak lo ei maw. Kipawlna sungah haksatna om dindin ei ve. Tua haksatna om teng lakah no i lam lam tawh kisai bang teng haksa sa na ei maw. Tua ei kong dot. A mong bang nong dawng thei la sang. Mipi ka pai khong ciang ka lamna bang maw. Ya. Khat peuhpeuh la. Ai, mipi tawh connection hi nai lo maw, tua pen. Connection. Mipi tawh connection. No team sungah. No innkuan sungah na piahtana uh maw. Na piahtana uh ciang na haksatna. Ai ken nopna. Tua teng en la. Bang hamsatna teng om a ci ve. Bang hamsatna teng. Bang ci kalsuanna ci ko. Bang nai lo maw. Bang hamsatna teng. Gen masa leng. Ko teng pen hi leh. Kithuk tuak in a, a hang kizui zo lo. Tua pen a dik a maw. Bang kizui zo lo. Tua ni ci mah bang khat ve, pawlkhat in, thu khat kigel mate, siapan tua ci, tua ci bang ci zenzen bang hi leh. Aw, ai ve ci, ka liu a, aw, ai ve ci. A hang khat pen, mita su keisa tawh, ong tua ci leh, tua ci khat zenzen leh pen. Aw, a ciang pen, a man pen, a sei, ama pen, ko tawh, a lungsim pen ko tung hong tu zo nawn lo ve. Hen. Tua dan tam zaw maw ko le. Tua le, a dang sai gen maw le. Kei pen kei haksatna hi le pen, dana lam khop ciang maw tawh. Tua cih dan takpi mah, lungsim pha lo maw, tua ciang a, bang ci dia, lungkim lo maw cih dan khawng, vei khat ciang ko bang hi leh lam sin khawm laitak bang hi leh pen. Vei khat ciang maw. Ci tawng ei, ci tawng ei. Hi dan a, thadah hun zong om thei a maw, lungsim a pat vet loh hun zong om thei in. Tua pen, en khat i lungsim i telpih loh hang a pen, i muh ciang a pen, ei zong i thadah e maw, i lungsim khat nem e maw. Tua zong pen haksa sa maw dak. Tua ciang a, bang ci a, ve khat khat ciang lep zong pen lungsim kituak loh hun zong om maw. Tua zong hin, tua ciang a, tampi tak om in kong gen theih tua teng. Okay, okay, Rose. Kibang khin. Nancy, Nancy Pak Ching aw, gen dio le. Kibang khin e. Kibang. Khat bel lap lau na. Ka tua kham ding e. Haksa ka sak hi le. I haksa ka sak pen le. Hi dan a khat le khat thu i kiman lo ciang haksa zaw pen. Ya. Tua le, okay. Tua teng a maw, tua na gen uh bang a tamzaw tua hi pian ci ni. No teng pen khan gol veve na ci maw. Tua le, koi dan hi le, na la sabon nom zaw deuh. Na lunggulh teng gen sin zaw le. Ken te na lam na uh khong ai zong, ma lam sin nai zong ina, na lam sin nop zaw ding. A kimapai zaw ante, kisiam bai zaw ante, kikhangto zaw ante na ci uh maw, tua na haksatna teng uh kal a, koi dan pai leng a nop ding dan, na lunggulh om leng gen sin zaw le. Gen masa zaw le. Khat ta tek pen kiniamkhiat masa ding. Kiniamkhiat ding ina ei sanga a u zawte mate. Thu mang in zui zo peuh leng. Nang bel Africa na man ko ta. Thu mang mahmah ei. Khat ma le khat kihisakna mate ka ciang. Mi khat i hi ciang a lam ciang a pen ei deih zong om e. I hin ei hi nop zong na mi pen personal khat ta tek i hi ciang a pen ei ut dan tek pen om lua e maw. I sem nop zong kibang lua na. A hang a ei hi tua i sem nop teng pen nusia phot in mate. Ei sanga i u zawte om cih pen, respect mate, kipia leng tua pen hi leh, hi kalsuan dan ah pen nuam zaw ding cih pen ken pen lamen um. Ya. Oi lua. Mang Boy. Mang Boy. Bei khat, soi le leu le. Kei le pen, bang ci dia, dan a khat le khat i mate, deih dan pen kibang lo, a kibang bel kibang lo na, ahi zong pen a hoih zaw le a hoih zaw lo. Hi dan a hoih zaw ding, tua hoih zaw i ci dan a, a hoih zawk le maw taw. I vek a zuih kim ding. Ei a bek ci lo a maw. Ei a bek ci lo a khat le khat. A hoih zawk ding hi na. A hoih zawk pen zuih thei le. That's good. Moite. Kei hi le. Rose Cing gen dan mah le pen kiniamkhiat bel, kiniamkhiat ding in tua ciangin ah lungduai zong kisam lua maw, lungduai zong kisam lua in ah, kei bang kei sang a tungah khat om, kei nuai ah khat om cih dan in ah. Ka nau zawte, ka nau zawte zong hehpih maw, hehpih ding, hehpih ding hi in ah khat vei ciang pen i sin tom he. Tua ciang mah kipaupih lak thei in ah, tua ciang a, Mang Bawi hi ta zong, Lem Bawi ta zong hi leh kei sang u zaw maw. In ah khat vei ciang a zahtak lo bel lo in ah, khat vei ciang pau ek thei zel e kei bang hi leh. Hi in ah, lamsin ciang pen khat, na khat limlim sep khop a ciang pen, khat bek i, Mang Bawi gen dan mah, khat bek i a gen pen kizui lo ding in ah kei bang hi leh, i lamsin ciang bang pen khat in, khat in, khat in pen kakut pen amau ngaihsut dan pen kibang lo ding ai ve mate. Tua hi in kei ut bang hi leh pen lam khat limlim ka sin uh ciang pen amau teng i a ngaihsutna, amau idea teng ong gen ding in ah tua tak pan a hoih teng pen gawm leng pen kei ut e. Ang khat vei ciang tua ding pen amau zong hamsa na sal zel in ah kei bekin zan i mu thei lo ngaihsun teng uh. Amau ka thu khua. A hang pen amau, a hang a thupina khat bang hiam cih leh ngaihsun lo sa e maw, a hang ka sin uh ciang pen, ui maw, tua dan hi zaw leh hoih in cei. Tua dan ciang ka lungdam lua e na thei in. Tua ci dan hi. Ya. Hi pen maw bang dong kem ci leh maw, ya. Ken bang, no bang nau hi dan a khan kigual maw. Na sem khom bei pen ei mi sungah, oh, thupi lua. No, ka kong phatna hi lo maw. Okay, picing mahmah i sak kum 35 pan a tung siah. Hi teng a i cih ciangin a kipawlnate gen sia nuam hi lo in ah. Ei mi sungah kipawlna tuamtuamte zong pen na sem khom thei lo hi ei. Ahi teng mah i a buai uh. Tua ciang hih tengah pen a thupi gige pen kei muhna bang pen tua na gen teng mah uh hi na common sense nei ding maw. Common sense ciang a lang nih pan en thei ding. Na pen gentehna in a tun wrestling bang pen a kam tam kha thei ding hiang a, a kampau cia dam ai maw. Kian hi ci ta pawl. Ciang a mawite bang hi le ci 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 na mai bang. Idea. Pau na mai. Pau. Pau giau te. Ciang ma mawi pen ciau mi. Oi ma toi. Ciang a oi a sa gawp kei zong a tha pen om le pen. Aw le a ci ding na me idea. Tua na mai ciang aw. Tua ciang a vai khat peuh i gel ciang a pen a tua pen ei a bek thupi sak lo ding i cih pen tua kingah lo in a bang hiam cih leh common sense a cih pen ei bek thupi pen pen. Leitung pen nang deih dan le kei deih dan kibang lo. Tua nung na thum na samu na kibat lo pi. Na muai unau bang kibang lo e. Khat in a sung sang sak e. Khat in a aw bang a le suai yam sak mai na kibang lo. Tua ciang a i deih dan kibang lo bai. A yang a deih dan kibang, i deih dan kibang lo na tua kithuah thei lo ding maw le. Thuah thei ding e. I dan a kibat lo na pen kisang leng kithuah thei e. A tuai ve, a tuai ve e i puak la maw. E mite bang in a i dan kibang lo, dan kibang lo hong kithuah kul kei cih pen i khelhna lianpi ahi. Tua i dan kibang lo teng pen i kitelsiam a amah dan ai ciang a amah lungkim lo ai ciang tua dan in a lungkim ding. Tua ciang Topa Jesu in a nang tung kibawl ding na deih ma midangte tung na bawl in ci. Na bawl in. Hong kibawl ding na deih bangin a cih ciang a ua tan a bawl hi nai lo e. Nang amau kiang pan a hong bawl ding pen nang bawl masa ding a ci ve. Amau hong bawl masa ding nang thuk ding lam hi lo in a. Amau kiang pan nang a nop pen nang pen masa ding a ci ciang a. Tua ciang a khat in a amau gentehna na kipawlna sung khong ah gentehna na ama bek thupi a sa lua hi lo na pen a aman bang tua dan ngaihsun le. Ui, tua dan in a amah bang hi leh tua dante pawl pen mihing pen kibang lo na a sia a pha a tuam om hi tuan lo e. Tua dan kizuih theihte kizuih ding in a a lai sai. Tuni senpi sin mi gentehna na lam nam thum bang om en khatte lam om khatte. Gentehna tua tengah amau khat in a ama lungsim ah pen a sei a thet tan deuh ci ding hiam. A lawp deuh khat hong om e. Ama a sin nuam deuh hong om e. Tuate bang le zing tan a ei a kisin thei le. Tua ciang ama lawp, a lawp lam ama hih pen hih sin nei ci leng bel lem tuak kei na ci om ding ai ve. Tua ciang a ui nang a sin masa ni. Va cih phei zeuh pen kilem nai zeuh ta pen. Tua ciang ka gen na ba hih teng mah pen tua na haksatna bang hi le bel mi kimi thuak hi no bek hi lo. Tua pen no bang tua dancer in a khangno lai ci mai nei. Khangno lai ci sang naupang ci mai nei. A yang kum 17 khong i phak a naupang kici kiheh mawk ai. A yang kum 10 tua a ci. A yang kum 20 ba le bang ciang a i u khong kici pen kikhasia lo le. Siapa pe bang ba ci kha le ci. Ina i kum zong kiciamteh nuam nawn mial lo maw. Tua khat in a ka gen na ba kum hi zah tawh hi ciang na tun theu bel kei bang bel bang a nambat khat na hamphatna uh pen na pawlpi uh kibang. A ciang na thuza uh kibang e. Na thuza uh kibang. Tua ciang a bangbang ahi zong a siapa pi na a tawntung buaipi man lo ding e. A yang buaipi man lo a nga. Cinui cinui. Buaipi man lo a nga hih kipawlna first step dancer i tua kipawlna khat nuai a hih na hong sai lo a nga kipawlna khat nuai om le ciang lungsim hong lomsak e tua in. Tua in a vai khat peuh la first step. Tua mah ciang tua in a nang sem khawmsak thei e. Ina tua i ciang a kei bang hampha hong sa ing maw. Hampha hong sa zong na sia hong sa ing e. Behlap nuk khong na lo behlap sin ua le. Phamawh na no. Tua tungtawn khong ngai siapa pi nang behlap sin ua. Behlap ci sang ina i tua na zong bel nei lai ni cin maw. Ya. A hiang a ci ciang kei thei nop leuleu pen maw. Tua dan a i zahta hamsatna dena na ci hamsatna teng om napi in a bangin a hong lungkiasak lo a kalsuan suak veve niam den ciang a question om neta. Ya, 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 om. Om. Tua zong tun pai tua pai ni e, siapa pi ci pen. Tua khat thei. Kitelkhial bilbul nei ve ua maw. Kitelkhial zel ding nei ve ua khat ve ciang a ding a ci zan thapai ngaihsun khat thei ding nei ve. Tun nang na ngaihsun ong gen nei ve. Amau zong ngaihsun lo ding maw ciang ngaihsun ngial ding nei ve. A uk te hi ve. Uk ding nei cia. Ki maw zan thapai ngaihsun ina ci pen ma ma. Rusik zong a gen lo la. Zan thapai ma ngaihsun lo ding e. Idea ong ngen ya. Ong mai ve. Bang boi na ngen le. Na uk mel lo ong ma hi lo ya. Ai cia. Tuni mel bang boi gual lo sak kam ding e. A phuak hi zang ei ma. Ta ben lungsim sum te kei ve. Tua zah taka gente khat vei cianga bang lam pen na kha sia suak ai cianga Lam sin ding a leng zong pai nawn sai kei na ci hun zong om ding ai ve. Om lo ding. Om lo mahmah ding, haksa mahmah ding. Tua le tua teng pipi a bang a lam lam lai nai vong. Bang a tun kha sawm dong bang lam zo lai. Bang hiam cih leh ko i hih theih pen mate, ko ding a ka sep theih pen le khut le khe mah tawh Pasian min phat ngiat pen ko i, ko lam pan a la ci leng la mi dan a la kisiam lo eh. Pha siam lo maw na? Ka ci ciang mi dan a i aw khawng hoih lo eh. Thugen ci leng la ei la thugen siam lo. Tua pen ko khangthak ko cia cia kha ci eh. Tua hi le pen ko pen hi le ka ut le na te le khut le khe pen kizang mate. Thahat lai ciang a mate, thahat i ciang a. Tua tua hi le. Thahat i ciang hi le. Tua tua pen hi le. I Pasian min mate phat thei ngiat ding ci. Na ngaihsun e maw. Ka ci ciang Pasian min bel a siamte bek cina zong hi tuan lo na. Ei hih thei mah tek tawh kimapang ciat tua hai ciang. Lung ke vet lo. Lung ke lo, a haksa phial zong a, bang bang zong a, i sep khop thei a Pasian i phat theih pen hi bek om hi lo hiam. He, ci dan. Ci tawh. A dang bel zong om mai, ai hang. A dang zong gen ve. A dang second zong gen la ni na. Tua teng ci ni a bang zong gen lo min te. Moi ci ni le, tua na pang le pang pan pai ni. A lai zang khup sak ni. Ai bang lung ke lo. Lung ke lo na hang mah. Sei si no. Lung ke lo nang. Ka lung ke ciang ina pen. Lung ke ciang bang bang mah ngaihsun thei na lo mate ai na. Ang tua ciang pen ka phawk val khat ah. Bang hang kei lung ke lai zang ding ka hiam mate. Hih lam ka kipankhiat khin ta, ai na, kipankhia khin ta na, khawleng zong bel kingah mah e, ai hang ina, kipankhia khin ina, hih dan a lungkiat ciang pen. Ka bo le. Ka bo le. Ya, lungkiat ciang bang. Lungkiat ciang bang hiam ci. Lungkiat le migin na lung ci mah bang. A beisa hunte ci mai ni. Lungkiat ciang a beisa hunte pen ken ngaihsun kik kha zel e maw, kei mah man. Ngaihsun kik kha ina. Tua teng tawh tha a la toto kik hi mai ing. Ka lungkiat ciang maw. I tua na cian na gen te na na lungkiat sam ciang a. Nunga zong i lam khawm thei lo maw. Ai zong mare lam khawm na Pasian min phat khawm mai lo maw. I dan a Pasian tonpih khin maw. Ai kei le i dan a kei lam zong lam ngei khin a. Bang hi buaina khat tawh. Bang kei khawl ding maw. Ya. Thupi ai. Mang Bawi. Mang Bawi nang gen deuh le. Kei lungkiat lo na le. Dan ei hih theih pen mah tawh, tua mah a ka nau i a mah sin ci mah bang am. Hih bang ci dia Pasian lamah mah tawh, ko i hih lam hi le pen, ko i phoih sungah hi le pen, ko i hih a dih ka maw. Ka bang khat nau hi le pen, bang ci dia hih sum tawh, sum le pai zong hi lo maw. Ko i kipiakkhiatna, Pasian nasepna dan maw. Tua dan mah ngaihsun tentan in tua tawh lungsim kalsuan toto tua ci hi. Na lungsim uh, na lungsim cinatna uh pen tua tawh. Hehnem. Tua tawh hehnem zel sang ua, tua tawh damsak zel sang ua. Belh zel. Belh zel. Belh zel. Tei bang zel, tua tawh belh zel. Belh zel. Kikhuak kik nawn lo. Kikhuak zel. Belh zel. Ya, thupi ei. Bang hang hiam cih leh lungkiatna cih khawng e. Mi khempeuh lungkia thei, lungkia thei lo leitung om lo e. Ina, a hiang a tua lungkim lungkiatna pen a hang khat in ah hong khosak e. Tua ci, tua hi ve, a hang a om kei leh a kipuk lian maw. Puk lianna pen a hang om, a hang om, a hang pen i neih kei leh. Bang hang ken hih sem, a hang i theih kei leh kipuk lian ding e. Tua no bang hong kipan to ci ni. Kei bang tua dan a khoi, tua kong question pen tua dan dawng a zong um lo kei ve. Thupi om sa ing e, ka cih nopna i gentehna in ah, hih teng pan a KLCC pen bang ci ding hiam leh, ei pen i tha tawh a tung zo lo ding hi ding maw, tung zo nawn lo ding a kingaihsun ding a hiang a. I ngaihsutna khat ah, ahih kei leh a mai chin i khat in ah, hua teng ah pen, nang pen hih teng pan a KLCC pen nang tha tawh tung zo nawn lo phial khat hi ding. A hiang a, KLCC ah pen va tung lecin nang a ding a thahatna om ding hi leh. Tua ciang a hang pen na KLCC a na ngah ding thahatna om ahih ciang a, tua na tha om lopi mah ton pai ngam ding e. A hang khat ka cihna maw. A hang om kei leh kipai zo lo e. I lung, mi khempeuh lungkia e. Ei ci i, na sem lote zong lungkia thei e. Ei na sem i ciang a i lungkiatna pen a hiang a, ahi mipilte na gen uh pen, mipil cin ei mi masate na gen uh pen, bangzah ta nasep a gol penpen zong a, gol lianpi leitung in thei nasep na sem khial zong in a, a hang khat tua na kingak kei leh tua a mawkna i ci, a hang om a na nasep kei leh tua i ciang a tua nung ci uh pen bang kei bang. Ya, na vision uh sok ve maw. Na vision uh pen beng a cin a na Pasian nasem a, Pasian nasepna na tuat uh pen na vision uh. Tua i ciang na vision uh pen, na vision a tunna uh a na mission uh ci nei. Nisim a na septe uh, na lamnate uh pen na mission uh a bangzah ta haksa nong a pen vision tunna ngai ciang a, tua vision le mission kikal a lam kah lei pen no a ding a haksa phial tong a no tawng lo sak ve maw. Ena, ya, thupi ei. Sia Papi nang thupi na sa ya, na team te. Thupi sa lo. Na thupi sang na kammal khat kammal nih gen sina. Nang lo gen mengmeng man kei ni te. Thupi mahmah lo cei. Bangzah ta hamsatna om hang maw tua. Lungkia lo a kipai to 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 ei ciang. Tua bang a lung na kiat uh ciang khat le khat na ki sinpi lo hun ciang kua in a ho masa pen. Kisai sia. Ka veve ciang, kilungkia thei takpi a maw ka vek vua. Sia Paupi bang nasep man lah den e, nasep man lah in a tua ciang a, ka veve ciang Paupi lo, ei la lungkia. Sei nuam bel lo kei. Sia Paupi man lah bang gen nuam sia kei maw. Mi thei kisai a ci sia. A man na kisap un vang sam bo ci sia i ciang. Ei ko ciang ong don kei le, ui, bang ci dan i tam i, i siapa mate. Siapa pen va au ku lo kha suak mai ni mate. Ko i ka phat uh pen Pasian hi in a hiang pen. A Pasian ka ve ciang nung ko in a ka Sia Paupi un na masak kha le le ko. In a Sia Paupi in bang don lo i tam, bang lai khang don lo i tam. Kong ci thei e maw, ei la i lungkia tua dan a, tua le ei teng bang ci ci nawn ding ci kha ve ciang ka lungkia na kikap dekdek e ko teng mah ang tua dan ciang pen, ko zong telsiam. Telsiam. Telsiam ta ina. Ko le ko mah mate. Telsiam zong thei ta, zong mah Sia Paupi dan thei ta. Tel la ta. Amah bang hi leng e. Na khong, sia tua ta ka pai ding maw tua tong dan no ci leng. Aman pen ahi ding mah bang a, aw le ci pian na nge maw. Ahi a hun tun ciang a khol ina, Grab na sam pai maw ci e. Ahi a, amah bel, cin ciang a lam nga haksa ya ta, amah bel thupi, Sia Pa thupi ka sakna khat hi le pen. Amah zong lungkia lo e maw, lungkia lo na, om ho kik tangtang ina, na sem pipi uh ya, ci la. Tua dan ciang a, ei bet i lungnuam lua e maw. Ui, i siat dan zong phuak lai ci la. Tua kha ciang maw, ong mangil ding sa e, amah bang. Buaina hau ai ciang a maw, Sia Pa bang hi le. Bel nung a khat vei nuak mate. Sia Pa te, ong pai ding ci na, ong pai lo in tua ciang a, ong dawn ding ci a tua lai pen. Agape pawlpi a ka lam ding ni uh hi le kilawm ina, Sia Zo Mang zong pai ding ci tua ciang a. Ko mang pai vet lo ina, Grab na sa bo na pai bo ci. Siate, nai 10 bang sa khin ta, i numei bang mong ma le khong ci e, ko bang hi le. Tua ciang a, naute. Bang a leng ci pen. Inn na tung ta ya. Inn na tung ta ya naute ciang kidon, kidon kei bang. Mama le. Koi ding ci e. Mama. Man, tawng na nuak lam uh thei, sa thoi nang se lai. Thei sa thei. Na nuak lam ko kithei mani keu ma kei ci. Tua le no, tua Sia Paupi ong dot dan a maw. No teng bang no li bang e, tua bang li om lai ci leng maw. Tua li teng bang, ken na buaina khat om ci ni. Thu bang kituak kei le, kuan phelh zel. Ko pau masa. Hei tua dan ci ni ei. Ci khat a, tua na om ia, ai ken hi ngei ngai maw. Bang bang zo lam kisam sin kik ni a ci masa. A ci masa. Tua dan mi lung khol lo. Ko tua dan lian, tua dan buaina lian tuak ngei nai lo. Mate, ha. Om bel om in, om in a, a hang. A buai lian pipi tuan lo e. Thu kingaihsun thei tuak ai ciang maw tun i tua dan vai om ci mai ni mate, tua kawm a vai dang khat tawh kituak le kihoho kawm tua teng tawh kimelh suk ziauziau ci dan. Tua le no na vek ua pen Mali pan khang maw le. Hi lo, hi kei. Amau, amau. Tu Mali pan a khang suak mai ve mung maw. Amau kiang maw. No, Mali a suak maw, hi lo. I suak lo, no tung pan a. Mali a om. Nang kum bangzah na phak a Mali tung? Kum 3 kim khawng ahi. Kum 13. Tua Malaysia khang mah na hi maw nang bel? Nang e le? Kei ka tung zawh kum 1 le lang khawng. Kum 1 le lang cing kin pan ta pan e. Nang tua le koi a om? Kawl ah. Kawl ah maw? Bang veng a om? Tahan. Tahan ah maw? Tua na khat pen e le? Lembawi pen ni le. Amah zong a tung zawh kum 1, kum 2 khawng ta pan in teh. Tuni tak no sangkah na lo maw? Sangkah lo, ha. Na sem. Bek a na sem. Ka bek a na sem. Nang e na sem nia? Sem. Nang e? Sem. Nang na sem. Sem. Nang koi khawng na sem na i baw koi? Samsai ah. A tuamtuam hi mai, kilaih koi ko. Nang e le? Kei samsai ah. No samsai. Tua ciang na sam hoih kei no. Luai. Luai. Nang e le? Kei le a tungah pami sai sawk ve maw? Oh, pami. Pami ha. Limi. Tun zong maw? Tun tulaitak le pami nawn lo. Tulaitak koi a? Noodle sawk ve maw? Sen, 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 sen. Tua lawm lem pen le? Lembawi le amah sangah i bang gen thei kei teng e. Innpuah. Sangpuah. Sangpuah sawk ve maw? Sangpuah, ya. Amah kum bangzah pha ta? 19. 19 mah. Kikuan ko. Thupi uh cei, hih dan cianga bang khat vei cianga. Zahtak peuhmah ngei. Bang bai zong tuni na long phat gawp hi keng ina. Kong um mawh sang na sia zaw te ka ci ciang na lam uh sang zong maw. I banga hih lam pen nu le pan zong phal lo zong i kha thei ding, hong phal zong i kha thei ding. Ahi hanga nu le pa i te hong cih gawp lo thei ding a zong nong nasep tek na nei e. Tuni ei mi sungah poi mahmah pen a ukna khat a zui nuam ina, na hong sem nuam lo ina tua bek zui nuam e. Tua cianga nu le pan pia zo kei le la nu le pa mawhsak maw. Ina ka gen na bah nong nasep nei veve na cian le mai vek ciang nasep khawng zong pen. Ya, hi tengah zong dengah ci dana. Ya, noodle sai a sem, samsai a sem, ya, innpuah. Oh. Tua na nasep uh pen, tu banga le, tua na nasep i banga le, a gong tei kha ci ding hiam. Na nasep uh, na nasep i vang pen thupi ngiat lo. Ahi hanga bang hang nang hih na sem pen thupi penpen maw. Bang hang nang a sem. Na kei bang zong Sebing khawng tawh Yangon ah hi leh, Sebing tawh ka sang khawl tung a, engineer pan ka khawl tung a, Sebing tawh van, bang a, van golpi te nan thei maw na. Pate puai na tua pen, ni khat a tai 40 bang kipai e. Na tua pen, ka teng khat le 20000 bang ngai. I mai bel zum maw. Tua lai bang kei bang kum 10, kei bang kum 10 le kum 8 khawng bang kei tua lai. In bang ka pusuak a maw. I mai bel zum mai lawmte mai khawng ah. Gentehna na tun no bang zong ya, phit nai ci maw gentehna ya mawi bang hi lai no. Noodle sai khawng sem ai cianga, ei la sem. Mipi mai a lam. Lam he. Ai cianga khat vei ciang na ngaihsut om ding ai ve. Hi bek zui zo leng. A nop ding dan a kipan maw. Na lungsim a om ding. Ding a ciang ya lem. Lembawi. Lembawi. Ong phawk ne maw Lembawi. Lembawi zong tua dan mai. A sang puah. Khat vei cianga thanem mun om ding ai ve. Ai hanga a thupi penpen nunga ka podcast khat na ngai uh tam bel thei lo na. Sile din mun pana ken Mizo ngam ah amah pen banga cancer zato pen a gol pen e, physical lam ah. Amah lo a bang, banga le, meeting bang pawlkhat te bang kibawl thei lo e, Mizo ngam ah. Kumpite maw. Ka gen lo a amah pen sila din mun, bang sila din mun hiam cih leh lui ngei a guam a, ek te pawl ai kei le na khat te pawl maw. Tua te pawl luak in a tua pana kalate khan in khem in a, sam in a, sang kong kahsak ding cih tua sam in a, hiang a na khempeuh semsak e. Kala amah a cih pen hih India lam pana mi za kim bang pen hih staff pawlkhat tua kumpi nasemte bang pen aman tuate na zingsang a sang pai ma kha nih kha thum bang pen sang zong musak lo tua teng bang khum cep in a zingsang a pen huate staff te pen tua inntekte pen nasep a kuan ma pen an ding tua vek a wansak. Nitak cianga an ding tua wansak. Tua cianga nitak a tun cianga an wan ma pen a puan ding, a puan nin teng sawpsak maw. Tua keh sila din mun maw, sum piak kha zong ngah lo. Tua din mun pana amah tun hua gol pen hong suak e. Tun amah bang tua cancer tua amah nasepnate bang bel a septe bang le hih pen kei sep mah om ngei lo ci e. Tun hih set pen zong mi India sungah hih set pen khat bek om ci e. Kua ngamte zong nei lo ci e hih set pen. Hih pen hih a set lian bang pen US dollar 2 million hi na. Kei bang a le, kei ka kumpi kiang ka gen mana hong kiam a hong muang ai cianga hi na. A take size taktak ai maw. Hi na physique tawh hi na mah pen. Ka gen na bah aman a cih pen ka mel theihte khat zong ka sam ci, kei danin om lel in maw. Mi kiang om in la, tua pan na pil nading zongin na kah zawh kei le zong maw. Om in la tua dan hi ci. Amah bel ut lo ci. Aman hihte thuak ngap lo ci. Aman bang ci. Haksatna khawng ei teh tawh kisai ci. Nang i tehna tawh kisai ci. Nang na ngimna sang zaw i ciang hi pen nang a ding a, na ngimna tum nang a na sep ai ciang maw. Nang bang lam nuam, lam nang na kisap khat le nih om ding, tuate leina na nu le pa kiang ngen nuam lo. Na vision a ding, ai kei na mailam a ding a. Ai ciang a hi nan sep pen na hai vai vet lo e. Nang a ding zong mai zum e kikeu lo e. Ina, tua pen zong ken zong na sepsep sa hoi a nga tha kong piak nuam maw, mai zum e den lo ina. Tua hun lai khawng a zong i lawmte pawlkhat pen om saya zal ina, ana khatte khawng zong pen. En tua teng a va thuak ciang hi. Ka gen nop a, kisangsak nop nuam lam na hi lo ina. A hun a tun ciang a, tua i nasep pen a niam pen ahi hang a, tua i nasep a niam pen hi, i sepna hang pen hi sang pen i tun nading ahi ciang maw. Tua i ciang a bel bang ci ding a le, ya. Na lung zong a kiat lo. Tu ciang a kiat lo mah bangin na kiat lo. A kiat lo mah in na om toto un la hai. Nung kiat ciang a zong kei ka ngimna tua hi. Cina gentehna noodle sai khawng hai zong. Ya, in puah khawng hai zong. Lem bawi. Lem bawi. Lem bawi. Nung kia lo ing maw lem bawi. Nung kia nang hi peuhmah lo hi te pawh. Nung kia lo ing. Mi lung kia lo ing. Amah lo te yang mah ya. Ai kei amah haupi te. Haupi te maw, okay. Ina. I sepna peuhpeuh pen i lungkiat, lungkia lo ding hi lo, lung bang a le thanem bel thanem thei mah, lungkiat nang zong om thei mah, yang ina. Tua ciang ina, hi ken bang hang sem maw. Ci pen na kingaihsun lo a tua ding bel tua tawh pai to leu cin. Bang a tawh gen tangtang hiam ci le. Tun la kuk ei mi sa tampi om ai ve. Om ding next a zong ding a le cin nong pattah nuam ding lo zong, gentehna hilh theih loh te zong a hilh theih te kiangah no bang tun network khawng na nei ding maw taw. Hilh theih khawng na nei ding ina tua khiang na sin o, tua khiang na sin o cia kipan gaih thei ziahziah ding maw. Tua dan ut i ciangah a tua ding pen ei mi sungah lam tawh kisai a nungta taktak zong kiom nai lo i ciangah role model hong suak ding a no pen a masa hong suak nai ciang maw. Ciang personal a min nei ding hong hi lo ina. Team a min nei nei ciang ua tua pen ya a thupi pen pen maw. Ina tua i ciangah pen, hi pen ding a le ci haksatna tampi om phial zong ina hong lungkia kei un la. Tun kha 10 bang pai to, pai to thei ta maw, pai to thei ta ina tun mi li. Ya, bang ci ding a le i kizawhna mun tek pan a lungkia lo a maw. Hak bel haksa ding e, innkuan vai zong kibang lo ding ai ciang a. Nasep vai zong kibang lo ding ai hang ina. A kibat lo ciang tua kibat lo na bek mu lo ding ina. I kibat hun in en bang sem thei ding. Kha khat a na kimu lo na om thei e. Ai hang ina, kha nih kha thum ah, oi, i teng i sep lo phamawh hi pen. Ei a ding bek hi lo, i naute a ding zong mailam ah zong, mailam ah tampi tak hih to nuam lai i ciang ina, lungkia kei peuhmah ni ei guai. Ci ding ina le no zong tha kipia maw, tua zong ken thang pe nuam peuhmah ni. Hi mah ei. No khawng in kei hong thang pe leu cak bun zong maw. Bang ci thupi hong sa ngei ya. Thupi na sa ya. A ngimna teu le a kalsuan na teu thupi mawk ei ve. Ei no kum zahzah na pha ko tua dan a heavy lua ngaihsun thei na lo e. Nung na lungkiat lo pan thupi penpen mah. Leitunga bel, mi tena nang ci dan a nong a ko zong bel lungdam hangin maw. Ina mailam hun a i om den nawn lo ding e. No le no mah na tai to ko ding. Nu le pa na zong kei om den nawn lo ding. Kei le i mai tai to ko ding. Tua ciang a, tena na gente uh, neu, khangthakte zong pattah nuam ung na ci mah bang a mate. I khangthakte zong pai taka pattah theih nading ina, Topa'n lampi hong honsak ta hen ci ding. Amen. Amen. Siapa bang. Siapa bang no zong tan ca a ciam pe ding ne maw. Siapa bang hi le aman lam khawng lam, no lam lam lai sam muang cia man bel lungkia ding a ngaihsun hi. Lam lai sam muang ci lam muang. Hiu hiu. Tan cang ko bel. Siapa aw. Pastor bang pai dong ci cia maw. Ei lam khawng la na nak sin la man lem lem sam muang ci cia. Siapa aw kici a. Siapa bang hi le a tunga keu teng pen ong et ciang a pen hi nemnam kai ciang a lam thei lo ding ong sa he. Amah tawh kituan maw. Amah tawh hi nemnam kai ciang lam thei lo ciang a. Na lamna khawng kha khon maw ka ci. Ong maw maw mel lo lai siapa maw kio hoi tak sa. Aman bang um lo takpi a lam thei lo ding sa takpi. Na zong ma pai tu ka video ngen pha de lam na. Tua dan lian om nai te ci ci lai ve. Ka sawn sawn aw ciu. Ong um lo loi. Ka bel ong ngen mai na, ong ngen ciang a, tua dan a ka kisai um lo ka ci ciang a, bel. Sawn sawn lai aw. Siapa bel muang bel lo hi kici a. Lam masak cil ding na ni lai na CL to. Ong mong loi ciang a thum vong pai leng ina ong lamsak ta zen ei. Ina ka lam, ka lam ina. Ni mai lam ma, ong lam cil ding ma. Ong lam mai lamsak masa ma. A muan huai tam cil. Ina ong pai a ma wa thum wa. Amau a thei ton ding mah maw. A lam nei nai lo. Amau la thei lo. Amau la ka gei ka gei lu sa ya na puai peuh maw. Ya, okay. Deng a teng ya Sia Pak Pi ong gen teng le ko i kong gen teng uh pen, a thupi mahmah khat ah bang hiam cih leh hih dan mah haksa pi, haksatna pen tuak loh phamawh hi kei ina. A yang a haksa kawmkawm a na ukna uh na zuih uh pen nidang ciang a mi pen na siamna bek pia lo in tha pia thei ding hi mawk na hi ve uh. Siamna bek hi lo maw. Siamna bek a pia ding hi lo. Lam bek a hilh thei lo. Kei hun lai in zong. Ci lecin tu laitak a no dinmun a, no dinmun sang a pawlkhat zong bangmah nei kikeuh lo. Na semna zong a sem thei lo. Khat na lam a uk le tuate thatan a piak nang om e. Uk lai zong. Mawite in bang kei khauh sai na zial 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 ina. Ui, ci vai kei. Khat vei ciang a bang pen i mai zong zong i pretate maw, i thang pete ci ni. I mai khut hong beng e, mai lam kei na a tua ni a pen hong pai na, en amau a ding a pen khauh sai. Le na nek sa ko maw lung thang i vai ci kei ci khong zong. Tua hun tampi kiphul mah, a yang in tuate pen hun tomno khat bek hi a. Tua hun, i ciang, tua i ciang ina hihte zong maizum lo a ding ina, maizum na hi lo hi. Cia kipan na thapiakna hong hi ziau e. Tua ciang a, a skill bek, a lam bek hilh ding hi lo ina, a lungsim dam lote zong pen no, a damna pia thei ding hi mawk na hi lo. Tua ciang a mah ya, thupi lua maw. Tua zong thupi kong cici pen tua maw. A dangte bel, no i sambawl dan a tuamtuam bel ken thei keng ina. Tuate bel, a sam hoih lo in thupi lua bel ci keng ina. Thei lo lo kei ci, kei ni na thei lo kei ci. Sia Pau Pi in bel lam a thei lo hang a bel, ong sip thei na tua bel, ma lung na mai ma ci ni. Ya, na team te kiang kammal khat kammal na gen nuam le gen na, ka ciang ina. Ya, amau zong kammal khat kammal ni mah dai. Mipi tung khong a zong ina mailam ah, a ci khat maw ken question khat hong dong lai ding ina. Sia Pau Pi a ding ina. Ama a ding ina last question cin ina maw aman advice ai zong maw. Masa bel amau i utna, ukna maw. Thei i ciang a ut ci lem maw, hihte bel. Hamsatna ci bel thei nai kei un teh, a hiang lung ka sam kei un teh ci tawh. A ki nat khan ci ni. In tua mah bang a zong, zong tu ciang zong lung ka lo sam in lungdam huai mahmah ci ni. In bang ci leh, na ci mah bang naupang uh ciang a lawp bel lawp pak thei mah uh, a hiang a hi, en bel na tuak khin lo maw. Khat veivei teh i ut lopi a i pai nangawn pen khat in timat piusak lo ta lailai maw. Tua dan khong kituak lua, tua dan khong om thei ding. Tua hun ciang lungkep tam maw ci lung ka lung hiang peuhmah a hiang a. Kipan lemlem o le, kipan lemlem le, ei hih theih lo om ton kei, ei hih theih pen mun khat a lom sak ding na, tua dan lampi khat sial sak ding cih ciang bangmah na tua lo, tua lo teng bel amau le amau veve mai. Lam cil bang bel, ZCA na, ZCA ai hi na. Ng tung lo. Kei zong bel khia pen maw. Nai 8 ka cih pen, nai 8 a kipan na hi lo, nai 7 na kipan uh. Tua pan zong khia. Tua ciang a amau pen, a lam hun lian ding bek ang tun sawm. Tua pan zong pen ya ta na ta. I, bang le, a minthang te dan a maw lam. Lam lian ni ciang man, cia lian ni ci dan a. Amau la amau man lo, ta nong gen lo eh. En la a man masa. Hang lo. Ko nai 10 ciang man pan ve ong ci le. Tua zang en lo na gen ko thei. Ya. Yang a te na ci ma bang lung na ke lo maw. Ya. Tung veve mate tuni. Kikhawm ziau. Kikhawm ziau eh. Sermon lap veve. Ya. Kikhop, ka lam sian uh bel ko bang, ka nasep hun uh kibang lo ai ciang a tamzaw bel lap lo maw, hun lap lo in. Tua bel nuam lo, nuam phamel kei. Ka lawmten kei bek mah ngak e, kei leh. Nitak nai 10 a ciah pan kai ciang a tua. A cia ina zong kisil man lo ke, ka puan ka mai phiat ina ka puan teng la ina tua tawh ka lawmte kithuai sa na om ina tua tawh mawtaw sam ina pai zeu cih dan maw. Ina ko pai khawngte worship teng khawng na man khin ta ina sumpi cih dan. Hun dap ngei mel lo maw. ခက်ခဲတွေ အများကြီးရှိတယ်ပေါ့။ ကောင်းကောင်းနဲ့ တလို့ရ ပြန်ပွဲချေ ပြန်ပွဲပိုင်ပေါ့ Ya. แล้ว Siapa Wi lam pan tawh ciang hi ve. Tawh ciang hi ve. Okay. Dam cin ngai maw. Ya. Tua leh na first step lam pan ina kei ka last question ding ahi leh, ei mite sungah lam lam tawh kisai bang ci ding hia? Hih lam a thupitna maw. Hih pawi khat peuhpeuh sung ina, pawi khat peuhpeuh lam zong pen part khat a maw. A gentehna part of event a kipan mah le, event i part khat a pa thei ding ina a kipan e. A thupitna ahi zong mah le, hih ciang lam pen gentehna ina ei mi sungah ci ni ina, bang ci ding a le, lam tawh zong man ong man phasak un cih sang ina lam zong pen thupi hi maw. Ei bek tun ei Zomite bek a kilam kei hi lo a. Mi zong hi tawh, tua dan a kipan mah le, no i muhna maw. Ciang ei mipi tawh na kizopna na lunggulhna uh. So maw, mipi tawh na kizopna uh ah, pawi khawng na pai uh ciang ahi zong ina khat peuhpeuh na lunggulhna uh le, no lam pan ina i mailam ah lam lam tawh kisai na lunggulhna uh khat le nih om leh, tua teng le tuni i holimna tungtawn ina khat le nih na phawk thak khawng om le zong, tua khat no i phawk dan takin hong gen ina tua ciang ken tawmcik hong gen ina tua tawh podcast call bawl leng maw. Ya. A u pen in pansak ni le. A u pen thu mang ding ci mawk ei. Dan a, lam lam le ei hi Zomi sungah ci mai leng maw tawm. A tamzaw in pen thupi sa met lo ci ni maw ka cih ciang. Innkuan sungah i nu le pa mahmah in dong pen. Mah ciang thupi ngaihsutsak lo e maw dan a. No i lam poh khawng cihsak le le. Ahi hangah bang ci le mailam ah maw tawi dan a, a kitheih tuktukna sok ve maw. Lungsim sawm in gen thei lian kang in. A thupi lam hi thupi na mipi in a theihna nga maw. In tua ciang a khat pawi zong maw te hi ei mi sport maw taw khat le khat tha kipia leng zong pen bang ci dia kithalawp tom maw. Tua kisam sang cing. Ken bel hi leh lam thupitna tu ciangciang ka lamna khawng bang hi leh maw ka muh zia dan pen hi leh ei pen nungak ei ciang a ua hi tangvalte bang a lawm pha deuh uh ve. Ei bai ciang bang ci ding a a lawm taktak uh ta bel thei se khang in hi i lamna khawng hi ciang a tha ngah lua ta dan khawng hi ci ciang pen hi mi tampi zong ci ngam keng mate mi khangno khat le nih thanem khawng om thei maw biakinn i om thei na tuate a ding pen thalawpna khawng i hi khak ciang pen kipak kinuam e. Kipak ina hi khangno tampi tak pen hi leh hi dan a i biakinn a ci le pen thanemna tampi tak kinei na biakinn hong kitung zaw na a tua teng pai ding i ci ciang a e ui mun om ci dan a biakinn a tun zawh uh pen zong maw hi dan a zong lungdam. Tua ciang a mi lungkiatna khat a hi dan a lam tawh ahi zong mate hi lam pen hi le kei mu dan a hi le pen lam pen thupi sa bang hang hiam ci le i haksatna khawng i neih ciang maw lam leng pen relax lua e i ngai i lungkhamnate pen paikhia e kilungdam ina tua ciang a Pasian sungah pen nuam kisa semsem cih dan. Thupi sa tua ciang lam hi le pen sport pen zong thupi sa mahmah ing bang hiam ci le mi khat in zong one person in zong hi le pen thupitna tampi tak nei a mi khat in pen hi lam khawng duaiduai khawng kicisak le pen i lungkia luai a maw i lungkia luai na a la hi bang khawng cisak kici a amau pen ei hanciamna zah ong muhpih lo e maw. En hi biakinn khat a i lam ding pen en hun tam hun tampi pen kila peuhmah e maw. Tua pen mun khat a lam in ah, pawlkhat ten, hih lam bekbek khawng ci sak ciang i lung kia lua e, a la lam nawn lo ding ci dan khawng zong i lungsim sung i ngaihsut hun tam lua e maw. A hang a pawlkhat ten ah hi leh, hong phat ta ding a pen, mi pen phat ding pen kuamah teh ki-ut tek maw, phat i, hong kiphat leh pen kilawm ngiat e. Hong kiphat ciang a pen, ui, hihte thupi tak ei khawng kici in ah, kipi muh pong e maw. Hih pa a kampau ding thei mi lak a ci dan. Ei pen kilawm lua e, mi khawng in tua dan ci leh pen tua dan ah. Hih lamna tungtawn ah hih biakinn ka pai tuamtuamna pen tua dan pen thu tampi tak zong thei in ah, lesson zong tampi tak la thei. Tua teng pen kei muhsia dan hi. Ya. Ok, lungdam. Sama Moi. Oi. Ken zong tom gen pak ning in ah. Hih lam tawh kisai hi leh kei bang, kei le kei hampa ka kisakna khat ah ken kuanpihte in bel tha hong pia maw. A sum le a pai ah ong na khat kei phial zong in ah haksatna om ciangin ah, lungkia ken aw, lungkia ken maw, Teizang pau le, lungkia vo. Lungkia vo maw. Thu ngetsak ing ei. Nang zong thungetna mah tawh ma pang in maw, haksatna cih pen om den hi mate. Haksatna cih pen om den hi. Cih tawh, tua innkuanpihte i tha hong piakna tawh zong tha na la thei zaw ding in maw. Ciang innkuan sung nuam kei le zong pen, bangbang i hihna pen kilunglut zo vet lo hi mai. Ahi hangin ah, amau tua dan a bangmah kei hih theih pen, Pasian min ka phat theih pen, lamna mah tawh ahi mah bangin, amau tua kei lamna pen thupi hong bawlsak in mate, thungetna tawh ei zong, Mangpangpi man innkuanpihte tungah zong ka lungdam mahmah in ah, ciang lam khat ah, kei dan a mate, kei bang Malaysia ka tung zong sawt nai vet lo maw. Ahi hang, hih dan team sungah ka kihel khak pen zong lamdang sa in ah kei le kei zong hampha kisa lua hi mai e maw. Ka lawmte bang hi leh, a tung zo kum a kum 10 val bang. Kei bang bangmah tam theih nai vet lo e maw, amau muh zah ken bangmah mu nai lo takpi e. Hi in ah ahi hang, i khangnote tha ka piak nam khat ah bang hiam cih leh, kei zong pen, nasep hoihpi khat a nei zong hi tuan lo mate. Kawlgam ah i zah bang na ta sang i kah phial zong hi tak teng i tung ciangin ah i nasep ding pen i theihsa, i theihsa. I mah, khauhsuai saya siam in ah, nai 10, zingsang nai 10, nitak nai 10 in ah, ahi hangin ah kei uk pen lam ahi mah bangin kei, ka hun neih sungin mate, kei uk pen va sem kha, va sem thei kha ka hih manin ka lungdam mahmah maw, tua ciang zong cidam ding zong thupi maw, ciangin ah lam a thupitna bang hi leh, ka lamte gen dah mah bang. Kha veve ciang, i nasepna khawng ah bel kigim mah e, bangmah khin om lo, i lungsim ah pen lup ding bekbek mah na om e maw. Ang tua laitakin la pen hong ding hi na la mang leng maw. I seiphi sim uh teng a bek a bei e, bei in tua ciang hih pawi khat peuhpeuh om hi leh zong pen bang hiam cih leh hih lamna in pen i pawi pen pisuahsak e. Ci mai ni maw, pisuahsak in. Tua hi in sei. A lam ngam lo zong tampi tak om maw, tun lam lo min a bikin a lam a ngah lo zong om in a hiang, bangci gen ding ka le. Na hun neih sunsun uh tawh, na uk takpi uh a le mate, sin ding in a maw. Ei zong nasep dang mu leng pen, nipi ni off kei le zong, nitak ciah hak lai leng, i lam ding hun pen om vet lo e. A hiang pen, i nasepna pan a, kei ciah bang nung pen ken tua ni vai nei hi veng, ci dan a gen ni na, mate, tua na uk takpi le tua sen dong ciang ni ding pen zong lau kei leu cin mate, khuan nget ka cihna maw. Kei zong ka lauh pen hi le nasepna khong ai le pen, khuan nget pen ka lauh pen pen ai ciang a. Tua ken gen nuam ing ei. Ok. Lungdam ei, i mihing khat in a, tua nong gen a teng thupi lua maw. I support na zong kisam, tua ciangin a, enga ci dan a, support ci ciangin a, a sum le pai hi veva lo e. Innkuanpih sung panin a, bang a, na lam, tu na lam uh. Ai nga, ci nge ma. Ai nga, tu na lam uh. Ai a mang ing na ma. Tu mang ci lo nge ma. Tua ciang a, tua dan khong hi lo zaw in a. Tate ukna i ciangin a, ei ukna tawh kibang lo hangin a. Hih tengah Sia Jiam Pau i thugen khat kawm bal leng. Naupang khat neu lai lam i man tonsak le ciah, tek lung lam piang nawn lo ding hi a cih pen a man a genna bang hiam cih leh, naupang khat a neu lai lampi man tonsak le ciah, a tek lung lam piang nawn lo ding hi a cih Lai Siangtho deihna pen a cihna na. Naupang khat a neu lai lampi man a cih pen nu le pa i lampi man pen hi lo ci. Pasian ama dinga a piak lampi man pen na totsak theih leh tua pen a tek lung lam piang lo ding hi ci. Tua ciang a khat veivei ciang in a, nu le pa ten zong mare, tua peuh ci lo in a, a uk kei le zong khawl kik lel ding uh e amau le amau a. Tua ciang a kum khat kum nih amau uk dan in a, i nasep hong nawngkaisak khop ding ahih kei leh amah khantohna khawng kiamsak khop zah ding ahih kei nak leh pen, i kammal mahmah zong i kidop mahmah ding maw, tua kha zong ken zong thupi sang. Tua ciang in a, mipi lam panin zong e, khatvei ciang ei mite pen hoih i sak loh khawng, hoih sa lo cih pen negative limlim pen kem thei leng lem e. In a, en kikem lo in a, positive pen kikem e. A hoihna pen kiphat sang a, hoih i sakte ki-om ziau e. Hoih i sakte pen gen ding hi zaw hi ve. A yang en i sia i sakte gen zaw din den e. Online tung khawng a zong thusia vive ve a om zaw maw, thu hoih sang a thusia om zaw. Tua ciang in a tuate khawng teel in a, hi nga cin a, ya, a Rose i a cih dan in a, hih bekbek a cih a ciang a, kikhasia lua e maw, a cih dan a. Tua lo ding, hi lo ding maw, ka cih ciang a, in hanciam tak a i sep khat pen. Bangbang ahi zong na sia mong sa kei phial ahi zong in a, na sia sa kei zong in a, a thupi uh cei, ahi zong, ai mede, ai kei le pau lo lel in a, om theihna maw. Negative lam khiam zaw in a, positive lam, positive mindset lam a pai zaw in a, tua hi le pen. Tampi tak mipi a ding hong hoih ding maw, tua ciang in a ya, mawi cih dan a, khat veivei ciang, i uk khat pen, relax, mihing khat in a, a thupi gige khat pen, le i phawk kak lo khat pen, mihing in a, i lunggim ciang a, ai kei le i lungkiat ciang a pen, i tawldamna ngaihzon khat om din den e. Tawldamna i lak, tun lo bang bek la mai maw. Sabab i bang bang i tam thei lo. Kei bang hi le pen khualzin e. Stress khawng nei leng kei khualzin a kham khen te na na. Kua lamang ka long ma le kei kham tung khuapai ina cycle tawh. Oh, va kham khuapai ina mual kawm sung gen te na na. Min dawi omna cih, a cih khawng kawhawm sung khua va lut cih khawng maw. Ina tua dan khawng va pai ina. Ni dang a zong vlog khawng bawl ngei maw ina. Tun zong khual ka zit pen min gim ngei sa lua maw. A vei ciang a ni khat thu a pen gam nih bang hi dan a direct a pai gawp pai ina tua pen. Ka tun ciang a zong kong nai thum nai li bang, nung a bang Aizawl ka pai pen hi teng pan a. Zan a pai ina, nitak a pai ina, hua teng pen Bangladesh pen, nitak a zan a tung maw. 12 kha tung. Tua teng a vanleng kuan a giak ina, zingsang ciang a, nai 10 ciang a, Kolkata leng. Kolkata pan a, nai 2 khawng khawl ina, Aizawl leng maw. Tua na, pai ina, i ci pai, kong ciah lam lian lo ciang a zong, Delhi pan a, Sri Lanka, Sri Lanka tu, Sri Lanka pan a, nai 6 nai 7 bang khawl, tua pan a Singapore, Singapore pan a, Singapore leng, Singapore pan a zong zan pi ta, yang ai cah pi ka cimna. Inn tun ciang a zong pen, a tua ci pi tua lo, a sun mana sem veve maw. Ina, ama a ding a pen, gimhuai luai a pen. Ai a pen, ai a ding a pen, hi pen, i stress khawng, i lungkiatna khawng, a beina na hi, i tawldamna na hi maw. Ina, tua na cin a lam zong pen, pakhat nang tawlhuai mahmah thei ding cin i ding a cin a na. Ya maw ten, i gim mahmah nai 10 mahmah na, a puan nung laih man lo ina, maw, text ta dai suak. Ai nga tawl het lo ding nei maw. Ai gim ding nei ve. Ai tawl lo ding maw, tawl kisa lo ding, lung ke tawl lo ding ina. Tua pen, it na tawldamna na hi zaw maw. Nai 10 sung, nai 10 le nai 2 sung na na sep, 10 to 10 ai le bel, nai 10 le nai 2 ai maw. Nai 10 le nai 2 na na sep na, na gim na tawl na teng pen. Tua teng a lam lai le ciah a tawl tu kibang nai ve mi mu na. A yang tua na tawl ong dam sak e nai 10 le ba, nai 10 le nai 2 teng maw. Na, khopi te khan a gen khan ang bel lai leng. Vam pen khop, tek a gam sung pan kipua ci. Tua pen mual khuagal, mual pan a pen khua ua, bawlung tua la lawmte bawlung kisui om ci. I tangval lai ci a maw man a gen pen. Bawlung kisui leng ci, ei, nang koi lam ci, awng ziahziah ci, eng al pan a vam khop, cit ta khop tua i pai pen. I lawmte bawlung sui, ei hong bawlung uk i ci a bawlung sui, i zak len ciang a pen. Inn tun lam nong kiphawk lo ci. Fu, ta ina inn tun ciang a i van suai ina, bawl but lai ina, bawlung kona kipai pei sawk ci. A taktak kigim mahmah ci, ma yang a bawlung sui pen mau. I zo veve maw. Ina, tua te na leng dong a pen, na ngaihsut sitset ua, kei ngal cin a na tawl lohna khong, na lungkiat lohna khong, nong gen to diudiu pen. Hi teng a hong en kha, hi lamlam tawh kisai sese, kei tuni bang i kikup taktak cin lamlam sang ina, hi lungsim lam tompi tak, picing zong sang ina, bang ci ding a le, hong ente a ding zong, nu le pate, naute a ding zong ina, khangvalpih, khangnopihte a ding zong ina, tampi tak tha zong ngah in hong um ing ina, hih tungtawn pan zong kammal khat kammal nih peuhmah pen nuntakpih ding zong, pawlkhat ina, a kipan nading, bangci kipat ding, a kipan mede, tua ciang ina, i uk khat i zuih nading ina, i uk lo khat mede ngal ci, a phamawh a i sep khat na leng zong pen, a sep huai ina, a mai zum huai lo zong i naute tungtawn pan ina, mu thei i man ina, pawlkhat bang kum 30, kum 40 te na leng zong a sem ngam lo kiom lai maw i sep nop khat. Tua ten zong i naute en ning hiang. kum 16, kum 19, kum 20 pan. Hiang ina lungsim picing tak ina a sephuaite sem nela a ut bek uh ci tel tal lo a mene. Hi lam nuam bek ung ci lo a, a nasepte nusia hi lo ina. A lam a nasep kawmkawm mah ina a hun neih sunsun tawh a uk zui zo uh hi. Tua tungtawnin zong tuna ko bangin va theih lawh ci ni. Tua ciangin ei mite nung na theih lo uh e. Ciangin ko i theih ciangin a nasia kei ka cihna hi lo ina, a lam tampi tak zong i theih lo om ding e. Ina mipi theih a, mipi i theih a pen, mipi khempeuh kei zong mipi khat le nih i theih a om limlim zong pen, hih denga cih dan ina amau zong ka nasep gim lua ing cih tawh a uk a zui lo hi leh hih ciang tung lo ding hi. Tua ahih manin nang zong hih tengah hong ente mah deh, u le naute tungah kong mipite kong vaikhak nop pen na uk mahmah kha dei le zong, hun na nei kei a, na sem thei pai kei zong ina, na hun valte tawh mah deh, na hun nai khat nai nihte tawh na uk pen zui to inla sem lecin nang a ding pen mi bang ina full time ina sep zawh lo hang ina, full time a sem lote kum 2 ina a ngimna a tul leh nang part time in kipan lecin kum 4 in tung ding hi te. Hiang ina kipat pai kei leh pen kum 10 in nong sem kha lo ding maw, tung kha lo ding na hih manin ah, na hun neih sunsunte a na zat ding pen zong, nang i ukna tungah na zat ding pen thupi sang. Tua tungah John C. Maxwell in a gen khat ah, na uk mahmah khat pen ni khat in a tawm pen nai 2 ta hun pia lecin kum 5 in nang expert mahmah ding hi teh ci maw. Siam ding hi teh, hih tawh pen mi nong thei ding hi. Ni khat in nai 2 bek hi ci. Tua ciangin ah na nuntakna hong kilumletsak, na nuntakna hong kilumletsak taktak ding pen bang hiam cih leh ni khat a nai 10 le nai 2, ahih kei leh ni khat a nai 10 na nasepna hi lo hi ci. Tua na nasep sum ngahna, na nasepna, na sep khit ciangin inn na tun ciangin na hun awng a, na ukna khat ahih kei leh na hun awng a na nasep nai 2 nai 3 pen tua na zatna in ah na nuntakna kikhelsak ding ci ahih manin ah, amau zong in ah a hun uh pen nei lo pipi hi mah leh nai 1 nai 2 a hun piakna uh tawh tuni in ah a nuntakna uh pen kikhel veve lo hang in ah, amau i dinmun tek mah bang dinmun khat te tun mah bang hih theory ahih kei leh hih theologian ahih kei leh hih sanzia khat zong pen a man mahmah cih pen i naute tung pan zong kimu thei hi maw. Tua ahih manin ah, tuni podcast hong ente tungah lungdam ung in ah, ko naupang ci leng lawmte ut kei in ah. Naupang mai le. Naupang kei ci leng lawmte ut kei mawk in ah, ko lawmta teng ci ni maw. In ah, kikupna sungah zong khangno lai ka hih man un ah, kammal no i deih loh khong a om le zong om maimai thei ding e. Tua ciangin dingah i gen ko ka kikupna tawh i gen mah bang common sense mah deh. Lang nih pan en thei in ah, no i deih dan hi kei na zong amau tua dan deih hi ding a, a kipan mah deh. Tua ciangin ah a hoih lote, hoih na sak lote aw zong, message khong pan ei zong in ah, WhatsApp message khong a, YouTube comment khong pan ei zong in ah, hoih na sak, kipuah huai na sakte aw zong pen hong khak in ah, tua pen nong puah ding maw, Huiva podcast pen ko a bek hi lo in ah, nang a zong hi maw. I puah tohtoh ciang hoih semsem ding ahih manin ah, kisam nong sakte aw tut dan khawl dan a tam zong in bang, hih dan a ka tut pen uh bang hong ho peuhmah e. Hih pen tet tawng tet ta lua maw, hih dan a tut sang in ah hih dan tut. Tam zong in bang tua dan na tut pen kilasak vai ci hang maw. Hong nga dom in ah tua dan khong a i kampau a kipan mah deh. Tampi tak om cin ah tuate a kipan hong gen un, tua hong gen un ciang ko thei pan ding hi maw. Mipi muhna pan etlawm lo te zong maisak un, hong theisiam un cih zong gen nuam ing in ah. A tawpna penpen ah, ci nei. Ko thugen lam pawl pen a tawpna zang mun pian in ah. A tawpna ni ah. A tawpna ni ah. First Step in ah page zong nei mah deh. First Step in zong page nei in ah, page zong follow na lo ten follow ding, YouTube zong nei dia le. Nei ta YouTube ya. Zong bel nei hiang a, tua lam dance lam sang tin ko kan teh. Ok. Mailam ah teng sawm ya. Mailam ah own music kisam kha dia ve. YouTube bel thei mah bang a maw. Ya. Bang a, ya, monetization piak keng ei ciang a. Ya, ya, copyright ngih dia ciang a, la lam deuh khong maw. Ena mailam ah zong ei a ding i piang thei lo om kei, ei kiang khong pan ken la kong phok le nong na lam le lo zong. Ei la buang ei khan mai sa la. Ci bang na hi, ka la phok te hoih lua ena kilam thei kei. Ena ken nong sa dawn kei. Ena, ya, Facebook ah First Step om ina. A First Step pen zong a gelh dan khat om mah deh. First Step pen FIRSTEP ina maw. First Step, First Step hi lo ina, First Step bua khat a maw. First Step pen T pen khat maw. Sok ve. S pen khat. Facebook ah bel a nih a, First Step maw. A hiang logo lian ca, Facebook ah zon dih le First Step mah tawh zong. First Step mah tawh kizong mah deh. A hiang logo lian bel First Step pen EST kizang khawm maw. ST pen zang khawm mate. Fraction a le maw. Hi ci dan hi. Ya, first step hi na. Tua tangah zong follow a kipan mate, tha thunung piaksak a pen na khat pen a. Tha piak thei ni zong kigen nuam hang e. Ina, mailam ah zong first step te hong mazang un la. Tuni a na genna tungtawn mate, gentehna ya. Mawi bang hi le kum 23 ma. Ya, kum 20. Ahi zong ina, tuate pen tun ka keu sungsung ina, sawt sa lo dan ta hi tun. Tua ka gen na leng zong tun ci mawk na hi na maw, tun lo min tang lo min tua hi man ina, hong mazang semsem un la. Tua ciang ina Pasian in hong note lam tawh kisai mate, mi hoih mate lam. Gam mite zong ina, hih lam lam tawh kisai network mate. Thei zong pen, hong piak nading zong, ko hi va innkuan i thungetna cin ina, mailam ah zong hong mazang un la, ei mi sung bek hi lo ina, kei ka cih zel dan a, ei mi sung bek target lo ding hi hang. Minam dangte ina hong theih kei leh, mi in hong theih kei leh, i minam zong kigen thei lo e. Mi theih a thupi penpen hi na. Minam dangte thupi sak kei leh, i zong kuaman thupi sa lo ding. Ahi ciang a. Tua hi man ina ei, no first step ten ei mi sungah, lam lam tawh kisai, bang ci ding hi a, a team ngiat a mate, a team ngiat a hi dan a, hong kalsuan masa lamte na hih man ina, tua hi man ina, khangthakte a ding zong role model hong suak a, na lungkiat ni zong, lungkiatna haksatna tam mah ta se leh hong hanciam un la, hih pen khangthakte a ding ina, a etteh tang mate, lam, bang a le, lam lam ah a etteh tang na hih nading un zong ko zong thu ngetsak ung leh thupha hong pai ung ina, no zong, ding a, i gen teng gen kikkik leng, mailam ah, hih sang ina, tangzai zaw ina, a diakin tua i cih dan man tukum, mai kum sung ahi zong ina, Malaysia pawlpite ahi zong, ei mite pawlpi bek hi lo mate. Tua kipan ina, ei network te hong gol semsem nading zong, thum kingen ni mailam ah i kipan khop thei lo mate, ya sia pawlpite khong ahi zong ina, pan khop thei. Kikup khop thei om te kikum ina, ei Zomite i khangthakte i, bang a le, i community pen ei mahmah i lam a, i khangthakte a ding ina etteh ta khangnote i nading pen i om omna mun ah i nasepnate ah mate, i hanciam ding cih zong, ko lam pan a thupha hong pai leh, hong ulimpih nuam hi ung ci hong gen nuam ing ina. Tuni holimna, nop ci mahmah ina. Teizang vive hi na lawmte pen. Teizang pau tawh, pau ing ka cih leh pau lo kha. Ina, tuni holimna a bang ci leh, i, Teizangte cia Teizangte appreciate nuam kei ciang a. Teizang pau khat tek tawh nak Teizangte holimna khat. Kammal khat kammal nih teng soisak un lan maw. Soisak un lan tua ciang ina tua tawh, khawl bawl hi ta maw. Ya, ka ci nopna ah. Maw, i soi nopna ah. I soi nopna ah i om ci leh, i minam zong pen hong kising thupi maw. Tua ciang ina, Satan ina, kei, hei le ta hei nge, ai zong le, ai kei le, mipihte in sa nong piak nang un ah, ai zong maw, sa nong piak man un hi ciang ding zong, ai zong khat peuhpeuh maw, Teizang pau tawh na soi nop khat peuhpeuh soi un lan tua ciang ina, podcast kal tang ah. Ai ya. Ya. Mawite nong pan le lo na. Ken pan maw. Ai ya. Ya. Teizang pau na soi nop khat peuhpeuh soi le. Ai. Ai no pau bang, ai bang. Kei soi nop. Lungdam mai mate hi dan a hun hoih. Hun mate pa. Ci khat mate. Yang dan mate sa ko mo to. Hi bang a holimna hun hong pia mate hui va innkuan te tunga lungdam mahmah ung le. Hi podcast hong en te tunga zong mate, lungdam ung ci, hi tak pan na lungdam thu hong ko nuam ngei ken. A Teizang pau maw tu. Ai, ma sia. Teizang pau pau lo, ka zong pau lo. A pau ma si, mate. Mato. Mate, mate. Pau. Okay, okay. Ya. Okay. Hong en khempeuh tungah lungdam. Ci, soi nuam hi ngei. Ya. Soi nuam. Man maw ci. Kei hi leh, hi ciang tawh khawl lo ina maw taw, mailam ah, i tha nong piak sisem nang, i hi zong ina, hoih lo nate, hoih nate kipuahphat nang tampi tak om ina, tua zong, mi khat ta ina tha nong piak nang uh zong, hong zawn phapha nuam ing, tapi tung lungdam. Teizang pau cik sau sing a. Zawn phapha nuam ing. Ai, cik ko i te tua dan a cik lei lo. Okay, okay, okay. Lungdam ina, tuni, ka podcast hong etsak te tungah na vekpi tungah lungdam mahmah ung ci ing soi nuam ung ina. Tua tawh ka podcast hong khawl bawl hi tawng ngei le lungdam mahmah le. Lungdam.